Sevîyeyê xo yê zazakî bivînî. Testê sevîyeya B1 yo ganî yo ke 50 persan ra yeno pê. Perso yewin. Cumleyanê cêrênan ra kamcîne rast a? A. Ma ewro keye de nîya. B. Ma ewro keye de nîyê. C. Ma ewro keye de nîyo. D. Ma ewro keye de nê nîyê. Perso diyin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Goreyê metnê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Keyfê ma ca de nêbî. B. Înanê ke qisey kerdo, serdî ver eciz bîyê. C. Ma sersîya yew dara meyweyî de qal kerdî. D. Vewre varaye û va ame. Perso hîrêyin. Ganî cayê vengî rê çi binusîyo? Ez nêeşkena mase. A. Biwerî. B. Biwera. C. Wena. D. Werd. Perso çarin. Eke hewa serd bo, ez nêvejîyena teber. Goreyê vateyê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Ez her roje vejîyena teber. B. Hewa germ bo, ez şina teber. C. Hewa serd bo, ez zere de manena. D. Hewa serd bo, ez şina sûke. Perso pancin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Şa bîme. Manaya eksî de muqabilê na çekuye kamcîn bena? A. Hîrê bîme. B. Keyfweş bîme. C. Xemgîn bîme. D. Zaf bîme. Perso şeşin. Cumleyanê cêrênan ra a ke rast a, kamcîn a? A. Mi awe şimitene. B. Mi awe şimena. C. Mi awe şimito. D. Mi awe şimitêne. Perso hewtin. Hesen her roje maseyan keno zereyê nanî û weno. Goreyê naye kamcîn cumle rast a? A. Hesenî nan şuto. B. Hesen nan herîneno. C. Hesen mase roşeno. D. Hesen her roje nan weno. Perso heştin. Mi nameyê to xo vîr ra kerd. Goreyê îfadeyê corênî, nê cêrênan ra kamcîn rast o? A. Mi nameyê to nêeşnawit. B. Mi nameyê to zana. C. Ez nameyê to nêzana. D. Mi nameyê to zanayêne. Perso newin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Qiseyê verênan kerdî yena çi mana? A. Dara gozêre ra meyve are kerdêne. B. Planê keyeyî ke neweyî kerdêne. C. Dare bin de hewn a şîyêne. D. Ê verênan ra yan zî vateyê pîlan ra qale kerdêne. Perso desin. Çekuye honik yena çi mana? A. Hewayo pîs bi. B. Hewayo zaf germ. C. Hewayo ke zêde germ nîyo. D. Hewayo tarî. Perso yewendesin. Ez şina wendege. Wendege de embazê mi estê. Ma pîya kitab wanenê. Şan de ez peyser agêrena yena keye. Hetê muhtewa ra kamcîn rast o? A. Şan, yena, peyser, pîya. B. Şîyêne, wendene, ameyêne, werdene. C. Wendene, şîyêne, ameyêne, estene. D. Wendene, ez, mi, ameyêne. Perso diwêsin. Peyser kamcîn mana dano? A. Peyde mendene. B. Tepîya dayene. C. Verde şîyene. D. Vindene. Perso hîrêsin. Wexto ke asmîn bi tarî, estareyan roşnaya xo daye her hetî ser. Goreyê cumleya corînî, her hetî çi mana de ya? A. Tena goşeyêkê asmînî rê. B. Tena verê keyeyî rê de. C. Çar hetanê xo rê. D. Tarî de. Perso çarisin. Mabênê merdim û tebîetî de yew pêwendî esta ke bi hezeran serran o yew hemsencî ser o ameya viraştene. Fikro bingeyînî yê metnê corînî çi yo? A. Merdim tebîet ra nefret keno. B. Denge her wext xirab beno. C. Mabênê însan û xozayî de denge esto. D. Tebîet merdimî nêzano. Perso pancisin. Manaya eksîya çekuya tarî kamcîn a? A. Sîya. B. Bêveng. C. Sersar. D. Roşn, şewq. Sevîyeyê xo yê zazakî bivînî. Testê sevîyeya B1 yo ganî yo ke 50 persan ra yeno pê. Perso yewin. Cumleyanê cêrênan ra kamcîne rast a? A. Ma ewro keye de nîya. B. Ma ewro keye de nîyê. C. Ma ewro keye de nîyo. D. Ma ewro keye de nê nîyê. Perso diyin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Goreyê metnê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Keyfê ma ca de nêbî. B. Înanê ke qisey kerdo, serdî ver eciz bîyê. C. Ma sersîya yew dara meyweyî de qal kerdî. D. Vewre varaye û va ame. Perso hîrêyin. Ganî cayê vengî rê çi binusîyo? Ez nêeşkena mase. A biwerî, B biwera, C wena, D werd. Perso çarin. Eke hewa serd bo, ez nêvejîyena teber. Goreyê vateyê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Ez her roje vejîyena teber. B. Hewa germ bo, ez şina teber. C. Hewa serd bo, ez zere de manena. D. Hewa serd bo, ez şina sûke. Perso pancin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Şa bîme. Manaya eksî de, muqabilê na çekuye kamcîn bena? A. Hîrê bîme. B. Keyfweş bîme. C. Xemgîn bîme. D. Zaf bîme. Perso şeşin. Cumleyanê cêrênan ra a ke rast a, kamcîn a? A. Mi awe şimitene. B. Mi awe şimena. C. Mi awe şimito. D. Mi awe şimitêne. Perso hewtin. Hesen her roje maseyan keno zereyê nanî û weno. Goreyê naye kamcîn cumle rast a? A. Hesenî nan şuto. B. Hesen nan herîneno. C. Hesen mase roşeno. D. Hesen her roje nan weno. Perso heştin. Mi nameyê to xo vîr ra kerd. Goreyê îfadeyê corênî, nê cêrênan ra kamcîn rast o? A. Mi nameyê to nêeşnawit. B. Mi nameyê to zana. C. Ez nameyê to nêzana. D. Mi nameyê to zanayêne. Perso newin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Qiseyê verênan kerdî yena çi mana? A. Dara gozêre ra meyve are kerdêne. B. Planê keyeyî ke neweyî kerdêne. C. Dare bin de hewn a şîyêne. D. Ê verênan ra yan zî vateyê pîlan ra qale kerdêne. Perso desin. Çekuya honik yena çi mana? A. Hewayo pîs bi. B. Hewayo zaf germ. C. Hewayo ke zêde germ nîyo. D. Hewayo tarî. Perso 11in. Ez şina wendegeh. Wendegeh de embazê mi estê. Ma pîya kitab wanenê. Şan de ez peyser agêrena yena keye. Hetê muhtewa ra kamcîn rast o? A. Şan, yena, peyser, pîya. B. Şîyêne, wendene, ameyêne, werdene. C. Wendene, şîyêne, ameyêne, estene. D. Wendene, ez, mi, ameyêne. Perso 12in. Peyser kamcîn mana dano? A. Peyde mendene. B. Tepîya dayene. C. Verde şîyene. D. Vindene. Perso hîrêsin. Wexto ke asmîn bi tarî, estareyan roşnaya xo daye her hetî ser. Goreyê cumleya corînî, her hetî çi mana de ya? A. Tena goşeyêkê asmînî rê. B. Tena verê keyeyî rê de. C. Çar hetanê xo rê. D. Tarî de. Perso çarisin. Mabênê merdim û tebîetî de yew pêwendî esta ke bi hezaran serran o yew hemsencî ser o ameya viraştene. Fikro bingeyînî yê metnê corînî çi yo? A. Merdim tebîet ra nefret keno. B. Denge her wext xirab beno. C. Mabênê însan û xozayî de denge est o. D. Tebîet merdimî nêzano. pancêsin. Manaya eksîya çekuya tarî kamcîn a? A. Sîya. B. Biveng. C. Sersar. D. Roşn, şewq. Sevîyeyê xo yê zazakî bivînî. Testê sevîyeya B1 yo ganî yo ke 50 persan ra yeno pê. Perso yewin. Cumleyanê cêrênan ra kamcîne rast a? A. Ma ewro keye de nîya. B. Ma ewro keye de nîyê. C. Ma ewro keye de nîyo. D. Ma ewro keye de nê nîyê. Perso diyin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Goreyê metnê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Keyfê ma ca de nêbî. B. Înanê ke qisey kerdo, serdî ver eciz bîyê. C. Ma sersîya yew dara meyweyî de qal kerdî. D. Vewre varaye û va ame. Perso hîrêyin. Ganî cayê vengî rê çi binusîyo? Ez nêeşkena mase. A. Biwerî. B. Biwera. C. Wena. D. Werd. Perso çarin. Eke hewa serd bo, ez nêvejîyena teber. Goreyê vateyê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Ez her roje vejîyena teber. B. Hewa germ bo, ez şina teber. C. Hewa serd bo, ez zere de manena. D. Hewa serd bo, ez şina sûke. Perso pancin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Şa bîme. Manaya eksî de, muqabilê na çekuye kamcîn bena? A. Hîrê bîme. B. Keyfweş bîme. C. Xemgîn bîme. D. Zaf bîme. Perso şeşin. Cumleyanê cêrênan ra a ke rast a, kamcîn a? A. Mi awe şimitene. B. Mi awe şimena. C. Mi awe şimito. D. Mi awe şimitêne. Perso hewtin. Hesen her roje maseyan keno zereyê nanî û weno. Goreyê naye kamcîn cumle rast a? A. Hesenî nan şuto. B. Hesen nan herîneno. C. Hesen mase roşeno. D. Hesen her roje nan weno. Perso heştin. Mi nameyê to xo vîr ra kerd. Goreyê îfadeyê corênî, nê cêrênan ra kamcîn rast o? A. Mi nameyê to nêeşnawit. B. Mi nameyê to zana. C. Ez nameyê to nêzana. D. Mi nameyê to zanayêne. Perso newin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Qiseyê verênan kerdî yena çi mana? A. Dara gozêre ra meyve are kerdêne. B. Planê keyeyî ke neweyî kerdêne. C. Dare bin de hewn a şîyêne. D. Ê verênan ra yan zî vateyê pîlan ra qale kerdêne. Perso desin. Çekuya honik yena çi mana? A. Hewayo pîs bi. B. Hewayo zaf germ. C. Hewayo ke zêde germ nîyo. D. Hewayo tarî. Perso yewendesin. Ez şina wendegeh. Wendegeh de embazê mi estê. Ma pîya kitab wanenê. Şan de ez peyser agêrena yena keye. Hetê muhtewa ra kamcîn rast o? A. Şan, yena, peyser, pîya. B. Şîyêne, wendene, ameyêne, werdene. C. Wendene, şîyêne, ameyêne, estene. D. Wendene, ez, mi, ameyêne. Perso diwêsin. Peyser kamcîn mana dano? A. Peyde mendene. B. Tepîya dayene. C. Verde şîyene. D. Vindene. Perso hîrêsin. Wexto ke asmîn bi tarî, estareyan roşnaya xo daye her hetî ser. Goreyê cumleya corînî, her hetî çi mana de ya? A. Tena goşeyêkê asmînî rê. B. Tena verê keyeyî rê de. C. Çar hetanê xo rê. D. Tarî de. Perso çarêsin. Mabênê merdim û tebîetî de yew pêwendî esta ke bi hezaran serran o yew hemsencî ser o ameya viraştene. Fikro bingeyînî yê metnê corînî çi yo? A. Merdim tebîet ra nefret keno. B. Denge her wext xirab beno. C. Mabênê însan û xozayî de denge est o. D. Tebîet merdimî nêzano. Perso pancêsin. Manaya eksîya çekuya tarî kamcîn a? A. Sîya. B. Bêveng. C. Sersar. D. Roşn, şewq. Sevîyeyê xo yê zazakî bivînî. Testê sevîyeya B1 yo ganî yo ke 50 persan ra yeno pê. Perso yewin. Cumleyanê cêrênan ra kamcîne rast a? A. Ma ewro keye de nîya. B. Ma ewro keye de nîyê. C. Ma ewro keye de nîyo. D. Ma ewro keye de nê nîyê. Perso diyin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Goreyê metnê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Keyfê ma ca de nêbî. B. Înanê ke qisey kerdo, serdî ver eciz bîyê. C. Ma sersîya yew dara meyweyî de qal kerdî. D. Vewre varaye û va ame. Perso hîrêyin. Ganî cayê vengî rê çi binusîyo? Ez nêeşkena mase. A biwerî, B biwera, C wena, D werd. Perso çarin. Eke hewa serd bo, ez nêvejîyena teber. Goreyê vateyê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Ez her roje vejîyena teber. B. Hewa germ bo, ez şina teber. C. Hewa serd bo, ez zere de manena. D. Hewa serd bo, ez şina sûke. Perso pancin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Şa bîme. Manaya eksî de, muqabilê na çekuye kamcîn bena? A. Hîrê bîme. B. Keyfweş bîme. C. Xemgîn bîme. D. Zaf bîme. Perso şeşin. Cumleyanê cêrênan ra a ke rast a, kamcîn a? A. Mi awe şimitene. B. Mi awe şimena. C. Mi awe şimito. D. Mi awe şimitêne. Perso hewtin. Hesen her roje maseyan keno zereyê nanî û weno. Goreyê naye kamcîn cumle rast a? A. Hesenî nan şuto. B. Hesen nan herîneno. C. Hesen mase roşeno. D. Hesen her roje nan weno. Perso heştin. Mi nameyê to xo vîr ra kerd. Goreyê îfadeyê corênî, nê cêrênan ra kamcîn rast o? A. Mi nameyê to nêeşnawit. B. Mi nameyê to zana. C. Ez nameyê to nêzana. D. Mi nameyê to zanayêne. Perso newin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Qiseyê verênan kerdî yena çi mana? A. Dara gozêre ra meyve are kerdêne. B. Planê keyeyî ke neweyî kerdêne. C. Dare bin de hewn a şîyêne. D. Ê verênan ra yan zî vateyê pîlan ra qale kerdêne. Perso desin. Çekuya honik yena çi mana? A. Hewayo pîs bi. B. Hewayo zaf germ. C. Hewayo ke zêde germ nîyo. D. Hewayo tarî. Perso yewendesin. Ez şina wendege. Wendege de embazê mi estê. Ma pîya kitab wanenê. Şan de ez peyser agêrena yena keye. Hetê muhtewa ra kamcîn rast o? A. Şan, yena, peyser, pîya. B. Şîyêne, wendene, ameyêne, werdene. C. Wendene, şîyêne, ameyêne, estene. D. Wendene, ez, mi, ameyêne. Perso diwêsin. Peyser kamcîn mana dano? A. Peyde mendene. B. Tepîya dayene. C. Verde şîyene. D. Vindene. Perso hîrêsin. Wexto ke asmîn bi tarî, estareyan roşnaya xo daye her hetî ser. Goreyê cumleya corînî, her hetî çi mana de ya? A. Tena goşeyêkê asmînî rê. B. Tena verê keyeyî rê de. C. Çar hetanê xo rê. D. Tarî de. Perso çarisin. Mabênê merdim û tebîetî de yew pêwendî esta ke bi hezaran serran o yew hemsencî ser o ameya viraştene. Fikro bingeyînî yê metnê corînî çi yo? A. Merdim tebîet ra nefret keno. B. Denge her wext xirab beno. C. Mabênê însan û xozayî de denge est o. D. Tebîet merdimî nêzano. Perso pancêsin. Manaya eksîya çekuya tarî kamcîn a? A. Sîya. B. Biveng. C. Sersar. D. Roşn, şewq. Sevîyeyê xo yê zazakî bivînî. Testê sevîyeya B1 yo ganî yo ke 50 persan ra yeno pê. Perso yewin. Cumleyanê cêrênan ra kamcîne rast a? A. Ma ewro keye de nîya. B. Ma ewro keye de nîyê. C. Ma ewro keye de nîyo. D. Ma ewro keye de nê nîyê. Perso diyin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Goreyê metnê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Keyfê ma ca de nêbî. B. Înanê ke qisey kerdo, serdî ver eciz bîyî. C. Ma sersîya yew dara meyweyî de qal kerdî. D. Vewre varaye û va ame. Perso hîrêyin. Ganî cayê vengî rê çi binusîyo? Ez nêeşkena mase. A. Biwerî. B. Biwera. C. Wena. D. Werd. Perso çarin. Eke hewa serd bo, ez nêvejîyena teber. Goreyê vateyê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Ez her roje vejîyena teber. B. Hewa germ bo, ez şina teber. C. Hewa serd bo, ez zere de manena. D. Hewa serd bo, ez şina sûke. Perso pancin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Şa bîme. Manaya eksî de, muqabilê na çekuye kamcîn bena? A. Hîrê bîme. B. Keyfweş bîme. C. Xemgîn bîme. D. Zaf bîme. Perso şeşin. Cumleyanê cêrênan ra a ke rast a, kamcîn a? A. Mi awe şimitene. B. Mi awe şimena. C. Mi awe şimito. D. Mi awe şimitêne. Perso hewtin. Hesen her roje maseyan keno zereyê nanî û weno. Goreyê naye kamcîn cumle rast a? A. Hesenî nan şuto. B. Hesen nan herîneno. C. Hesen mase roşeno. D. Hesen her roje nan weno. Perso heştin. Mi nameyê to xo vîr ra kerd. Goreyê îfadeyê corênî, nê cêrênan ra kamcîn rast o? A. Mi nameyê to nêeşnawit. B. Mi nameyê to zana. C. Ez nameyê to nêzana. D. Mi nameyê to zanayêne. Perso newin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Qiseyê verênan kerdî yena çi mana? A. Dara gozêre ra meyve are kerdêne. B. Planê keyeyî ke neweyî kerdêne. C. Dare bin de hewn a şîyêne. D. Ê verênan ra yan zî vateyê pîlan ra qale kerdêne. Perso desin. Çekuya honik yena çi mana? A. Hewayo pîs bi. B. Hewayo zaf germ. C. Hewayo ke zêde germ nîyo. D. Hewayo tarî. Perso yewendesin. Ez şina wendegeh. Wendegeh de embazê mi estê. Ma pîya kitab wanenê. Şan de ez peyser agêrena yena keye. Hetê muhtewa ra kamcîn rast o? A. Şan, yena, peyser, pîya. B. Şîyêne, wendene, ameyêne, werdene. C. Wendene, şîyêne, ameyêne, estene. D. Wendene, ez, mi, ameyêne. Perso diwêsin. Peyser kamcîn mana dano? A. Peyde mendene. B. Tepîya dayene. C. Verde şîyene. D. Vindene. Perso hîrêsin. Wexto ke asmîn bi tarî, estareyan roşnaya xo daye her hetî ser. Goreyê cumleya corînî, her hetî çi mana de ya? A. Tena goşeyêkê asmînî rê. B. Tena verê keyeyî rê de. C. Çar hetanê xo rê. D. Tarî de. Perso çarisin. Mabênê merdim û tebîetî de yew pêwendî esta ke bi hezeran serran o yew hemsencî ser o ameya viraştene. Fikro bingeyînî yê metnê corînî çi yo? A. Merdim tebîet ra nefret keno. B. Denge her wext xirab beno. C. Mabênê însan û xozayî de denge est o. D. Tebîet merdimî nêzano. Perso pancêsin. Manaya eksî ya çekuya tarî kamcîn a? A. Sîya. B. Bêveng. C. Sersar. D. Roşn, şewq. Sevîyeyê xo yê zazakî bivînî. Testê sevîyeya B1 yo ganî yo ke 50 persan ra yeno pê. Perso yewin. Cumleyanê cêrênan ra kamcîne rast a? A. Ma ewro keye de nîya. B. Ma ewro keye de nîyê. C. Ma ewro keye de nîyo. D. Ma ewro keye de nê nîyê. Perso diyin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Goreyê metnê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Keyfê ma ca de nêbî. B. Înanê ke qisey kerdo, serdî ver eciz bîyê. C. Ma sersîya yew dara meyweyî de qal kerdî. D. Vewre varaye û va ame. Perso hîrêyin. Ganî cayê vengî rê çi binusîyo? Ez nêeşkena mase. A biwerî, B biwera, C wena, D werd. Perso çarin. Eke hewa serd bo, ez nêvejîyena teber. Goreyê vateyê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Ez her roje vejîyena teber. B. Hewa germ bo, ez şina teber. C. Hewa serd bo, ez zere de manena. D. Hewa serd bo, ez şina sûke. Perso pancin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Şa bîme. Manaya eksî de, muqabilê na çekuye kamcîn bena? A. Hîrê bîme. B. Keyfweş bîme. C. Xemgîn bîme. D. Zaf bîme. Perso şeşin. Cumleyanê cêrênan ra a ke rast a, kamcîn a? A. Mi awe şimitene. B. Mi awe şimena. C. Mi awe şimito. D. Mi awe şimitêne. Perso hewtin. Hesen her roje maseyan keno zereyê nanî û weno. Goreyê naye kamcîn cumle rast a? A. Hesenî nan şuto. B. Hesen nan herîneno. C. Hesen mase roşeno. D. Hesen her roje nan weno. Perso heştin. Mi nameyê to xo vîr ra kerd. Goreyê îfadeyê corênî, nê cêrênan ra kamcîn rast o? A. Mi nameyê to nêeşnawit. B. Mi nameyê to zana. C. Ez nameyê to nêzana. D. Mi nameyê to zanayêne. Perso newin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Qiseyê verênan kerdî yena çi mana? A. Dara gozêre ra meyve are kerdêne. B. Planê keyeyî ke neweyî kerdêne. C. Dare bin de hewn a şîyêne. D. Ê verênan ra yan zî vateyê pîlan ra qale kerdêne. Perso desin. Çekuye honik yena çi mana? A. Hewayo pîs bi. B. Hewayo zaf germ. C. Hewayo ke zêde germ nîyo. D. Hewayo tarî. Perso yewendesin. Ez şina wendege. Wendege de embazê mi estê. Ma pîya kitab wanenê. Şan de ez peyser agêrena yena keye. Hetê muhtewa ra kamcîn rast o? A. Şan, yena, peyser, pîya. B. Şîyêne, wendene, ameyêne, werdene. C. Wendene, şîyêne, ameyêne, estene. D. Wendene, ez, mi, ameyêne. Perso diwêsin. Peyser kamcîn mana dano? A. Peyde mendene. B. Tepîya dayene. C. Verde şîyene. D. Vindene. Perso hîrêsin. Wexto ke asmîn bi tarî, estareyan roşnaya xo daye her hetî ser. Goreyê cumleya corînî, her hetî çi mana de ya? A. Tena goşeyêkê asmînî rê. B. Tena verê keyeyî rê de. C. Çar hetanê xo rê. D. Tarî de. Perso çarisin. Mabênê merdim û tebîetî de yew pêwendî esta ke bi hezeran serran o yew hemsencî ser o ameya viraştene. Fikro bingeyînî yê metnê corînî çi yo? A. Merdim tebîet ra nefret keno. B. Denge her wext xirab beno. C. Mabênê însan û xozayî de denge esto. D. Tebîet merdimî nêzano. Perso pancêsin. Manaya eksîya çekuya tarî kamcîn a? A. Sîya. B. Biveng. C. Sersar. D. Roşn, şewq. Sevîyeyê xo yê zazakî bivînî. Testê sevîyeya B1 yo ganî yo ke 50 persan ra yeno pê. Perso yewin. Cumleyanê cêrênan ra kamcîne rast a? A. Ma ewro keye de nîya. B. Ma ewro keye de nîyê. C. Ma ewro keye de nîyo. D. Ma ewro keye de nê nîyê. Perso diyin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Goreyê metnê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Keyfê ma ca de nêbî. B. Înanê ke qisey kerdo, serdî ver eciz bîyê. C. Ma sersîya yew dara meyweyî de qal kerdî. D. Vewre varaye û va ame. Perso hîrêyin. Ganî cayê vengî rê çi binusîyo? Ez nêeşkena mase. A. Biwerî. B. Biwera. C. Wena. D. Werd. Perso çarin. Eke hewa serd bo, ez nêvejîyena teber. Goreyê vateyê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Ez her roje vejîyena teber. B. Hewa germ bo, ez şina teber. C. Hewa serd bo, ez zere de manena. D. Hewa serd bo, ez şina sûke. Perso pancin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Şa bîme. Manaya eksî de, muqabilê na çekuye kamcîn bena? A. Hîrê bîme. B. Keyfweş bîme. C. Xemgîn bîme. D. Zaf bîme. Perso şeşin. Cumleyanê cêrênan ra a ke rast a, kamcîn a? A. Mi awe şimitene. B. Mi awe şimena. C. Mi awe şimito. D. Mi awe şimitêne. Perso hewtin. Hesen her roje maseyan keno zereyê nanî û weno. Goreyê naye kamcîn cumle rast a? A. Hesenî nan şuto. B. Hesen nan herîneno. C. Hesen mase roşeno. D. Hesen her roje nan weno. Perso heştin. Mi nameyê to xo vîr ra kerd. Goreyê îfadeyê corênî, nê cêrênan ra kamcîn rast o? A. Mi nameyê to nêeşnawit. B. Mi nameyê to zana. C. Ez nameyê to nêzana. D. Mi nameyê to zanayêne. Perso newin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Qiseyê verênan kerdî yena çi mana? A. Dara gozêre ra meyve are kerdêne. B. Planê keyeyî ke neweyî kerdêne. C. Dare bin de hewn a şîyêne. D. Ê verênan ra yan zî vateyê pîlan ra qale kerdêne. Perso desin. Çekuya honik yena çi mana? A. Hewayo pîs bi. B. Hewayo zaf germ. C. Hewayo ke zêde germ nîyo. D. Hewayo tarî. Perso yewendesin. Ez şina wendegeh. Wendegeh de embazê mi estê. Ma pîya kitab wanenê. Şan de ez peyser agêrena yena keye. Hetê muhtewa ra kamcîn rast o? A. Şan, yena, peyser, pîya. B. Şîyêne, wendene, ameyêne, werdene. C. Wendene, şîyêne, ameyêne, estene. D. Wendene, ez, mi, ameyêne. Perso diwêsin. Peyser kamcîn mana dano? A. Peyde mendene. B. Tepîya dayene. C. Verde şîyene. D. Vindene. Perso hîrêsin. Wexto ke asmîn bi tarî, estareyan roşnaya xo daye her hetî ser. Goreyê cumleya corînî, her hetî çi mana de ya? A. Tena goşeyêkê asmînî rê. B. Tena verê keyeyî rê de. C. Çar hetanê xo rê. D. Tarî de. Perso çarêsin. Mabênê merdim û tebîetî de yew pêwendî esta ke bi hezaran serran o yew hemsencî ser o ameya viraştene. Fikro bingeyînî yê metnê corînî çi yo? A. Merdim tebîet ra nefret keno. B. Denge her wext xirab beno. C. Mabênê însan û xozayî de denge est o. D. Tebîet merdimî nêzano. Perso pancêsin. Manaya eksîya çekuya tarî kamcîn a? A. Sîya. B. Biveng. C. Sersar. D. Roşn, şewq. Sevîyeyê xo yê zazakî bivînî. Testê sevîyeya B1 yo ganî yo ke 50 persan ra yeno pê. Perso yewin. Cumleyanê cêrênan ra kamcîne rast a? A. Ma ewro keye de nîya. B. Ma ewro keye de nîyê. C. Ma ewro keye de nîyo. D. Ma ewro keye de nê nîyê. Perso diyin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Goreyê metnê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Keyfê ma ca de nêbî. B. Înanê ke qisey kerdo, serdî ver eciz bîyê. C. Ma sersîya yew dara meyweyî de qal kerdî. D. Vewre varaye û va ame. Perso hîrêyin. Ganî cayê vengî rê çi binusîyo? Ez nêeşkena mase. A biwerî, B biwera, C wena, D werd. Perso çarin. Eke hewa serd bo, ez nêvejîyena teber. Goreyê vateyê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Ez her roje vejîyena teber. B. Hewa germ bo, ez şina teber. C. Hewa serd bo, ez zere de manena. D. Hewa serd bo, ez şina sûke. Perso pancin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Şa bîme. Manaya eksî de, muqabilê na çekuye kamcîn bena? A. Hîrê bîme. B. Keyfweş bîme. C. Xemgîn bîme. D. Zaf bîme. Perso şeşin. Cumleyanê cêrênan ra a ke rast a, kamcîn a? A. Mi awe şimitene. B. Mi awe şimena. C. Mi awe şimito. D. Mi awe şimitêne. Perso hewtin. Hesen her roje maseyan keno zereyê nanî û weno. Goreyê naye kamcîn cumle rast a? A. Hesenî nan şuto. B. Hesen nan herîneno. C. Hesen mase roşeno. D. Hesen her roje nan weno. Perso heştin. Mi nameyê to xo vîr ra kerd. Goreyê îfadeyê corênî, nê cêrênan ra kamcîn rast o? A. Mi nameyê to nêeşnawit. B. Mi nameyê to zana. C. Ez nameyê to nêzana. D. Mi nameyê to zanayêne. Perso newin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Qiseyê verênan kerdî yena çi mana? A. Dara gozêre ra meywe are kerdêne. B. Planê keyeyî ke neweyî kerdêne. C. Dare bin de hewn a şîyêne. D. Ê verênan ra yan zî vateyê pîlan ra qale kerdêne. Perso desin. Çekuya honik yena çi mana? A. Hewayo pîs bi. B. Hewayo zaf germ. C. Hewayo ke zêde germ nîyo. D. Hewayo tarî. Perso yewendesin. Ez şina wendegeh. Wendegeh de embazê mi estê. Ma pîya kitab wanenê. Şan de ez peyser agêrena yena keye. Hetê muhtewa ra kamcîn rast o? A. Şan, yena, peyser, pîya. B. Şîyêne, wendene, ameyêne, werdene. C. Wendene, şîyêne, ameyêne, estene. D. Wendene, ez, mi, ameyêne. Perso diwêsin. Peyser kamcîn mana dano? A. Peyde mendene. B. Tepîya dayene. C. Verde şîyene. D. Vindene. Perso hîrêsin. Wexto ke asmîn bi tarî, estareyan roşnaya xo daye her hetî ser. Goreyê cumleya corînî, her hetî çi mana de ya? A. Tena goşeyêkê asmînî rê. B. Tena verê keyeyî rê de. C. Çar hetanê xo rê. D. Tarî de. Perso çarisin. Mabênê merdim û tebîetî de yew pêwendî esta ke bi hezaran serran o yew hemsencî ser o ameya viraştene. Fikro bingeyînî yê metnê corînî çi yo? A. Merdim tebîet ra nefret keno. B. Denge her wext xirab beno. C. Mabênê însan û xozayî de denge est o. D. Tebîet merdimî nêzano. Perso pancêsin. Manaya eksîya çekuya tarî kamcîn a? A. Sîya. B. Biveng. C. Sersar. D. Roşn, şewq. Sevîyeyê xo yê zazakî bivînî. Testê sevîyeya B1 yo ganî yo ke 50 persan ra yeno pê. Perso yewin. Cumleyanê cêrênan ra kamcîne rast a? A. Ma ewro keye de nîya. B. Ma ewro keye de nîyê. C. Ma ewro keye de nîyo. D. Ma ewro keye de nê nîyê. Perso diyin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Goreyê metnê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Keyfê ma ca de nêbî. B. Înanê ke qisey kerdo, serdî ver eciz bîyê. C. Ma sersîya yew dara meyweyî de qal kerdî. D. Vewre varaye û va ame. Perso hîrêyin. Ganî cayê vengî rê çi binusîyo? Ez nêeşkena mase. A. Biwerî. B. Biwera. C. Wena. D. Werd. Perso çarin. Eke hewa serd bo, ez nêvejîyena teber. Goreyê vateyê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Ez her roje vejîyena teber. B. Hewa germ bo, ez şina teber. C. Hewa serd bo, ez zere de manena. D. Hewa serd bo, ez şina sûke. Perso pancin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Şa bîme. Manaya eksî de, muqabilê na çekuye kamcîn bena? A. Hîrê bîme. B. Keyfweş bîme. C. Xemgîn bîme. D. Zaf bîme. Perso şeşin. Cumleyanê cêrênan ra a ke rast a, kamcîn a? A. Mi awe şimitene. B. Mi awe şimena. C. Mi awe şimito. D. Mi awe şimitêne. Perso hewtin. Hesen her roje maseyan keno zereyê nanî û weno. Goreyê naye kamcîn cumle rast a? A. Hesenî nan şuto. B. Hesen nan herîneno. C. Hesen mase roşeno. D. Hesen her roje nan weno. Perso heştin. Mi nameyê to xo vîr ra kerd. Goreyê îfadeyê corênî, nê cêrênan ra kamcîn rast o? A. Mi nameyê to nêeşnawit. B. Mi nameyê to zana. C. Ez nameyê to nêzana. D. Mi nameyê to zanayêne. Perso newin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Qiseyê verênan kerdî yena çi mana? A. Dara gozêre ra meyve are kerdêne. B. Planê keyeyî ke neweyî kerdêne. C. Dare bin de hewn a şîyêne. D. Ê verênan ra yan zî vateyê pîlan ra qale kerdêne. Perso desin. Çekuya honik yena çi mana? A. Hewayo pîs bi. B. Hewayo zaf germ. C. Hewayo ke zêde germ nîyo. D. Hewayo tarî. Perso yewendesin. Ez şina wendegeh. Wendegeh de embazê mi estê. Ma pîya kitab wanenê. Şan de ez peyser agêrena yena keye. Hetê muhtewa ra kamcîn rast o? A. Şan, yena, peyser, pîya. B. Şîyêne, wendene, ameyêne, werdene. C. Wendene, şîyêne, ameyêne, estene. D. Wendene, ez, mi, ameyêne. Perso diwêsin. Peyser kamcîn mana dano? A. Peyde mendene. B. Tepîya dayene. C. Verde şîyene. D. Vindene. Perso hîrêsin. Wexto ke asmîn bi tarî, estareyan roşnaya xo daye her hetî ser. Goreyê cumleya corînî, her hetî çi mana de ya? A. Tena goşeyêkê asmînî rê. B. Tena verê keyeyî rê de. C. Çar hetanê xo rê. D. Tarî de. Perso çarisin. Mabênê merdim û tebîetî de yew pêwendî esta ke bi hezeran serran o yew hemsencî ser o ameya viraştene. Fikro bingeyînî yê metnê corînî çi yo? A. Merdim tebîet ra nefret keno. B. Denge her wext xirab beno. C. Mabênê însan û xozayî de denge est o. D. Tebîet merdimî nêzano. pancêsin. Manaya eksîya çekuya tarî kamcîn a? A. Sîya. B. Bêveng. C. Sersar. D. Roşn, şewq. Sevîyeyê xo yê zazakî bivînî. Testê sevîyeya B1 yo ganî yo ke 50 persan ra yeno pê. Perso yewin. Cumleyanê cêrênan ra kamcîne rast a? A. Ma ewro keye de nîya. B. Ma ewro keye de nîyê. C. Ma ewro keye de nîyo. D. Ma ewro keye de nê nîyê. Perso diyin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Goreyê metnê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Keyfê ma ca de nêbî. B. Înanê ke qisey kerdo, serdî ver eciz bîyê. C. Ma sersîya yew dara meyweyî de qal kerdî. D. Vewre varaye û va ame. Perso hîrêyin. Ganî cayê vengî rê çi binusîyo? Ez nêeşkena mase. A. Biwerî. B. Biwera. C. Wena. D. Werd. Perso çarin. Eke hewa serd bo, ez nêvejîyena teber. Goreyê vateyê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Ez her roje vejîyena teber. B. Hewa germ bo, ez şina teber. C. Hewa serd bo, ez zere de manena. D. Hewa serd bo, ez şina sûke. Perso pancin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Şa bîme. Manaya eksî de, muqabilê na çekuye kamcîn bena? A. Hîrê bîme. B. Keyfweş bîme. C. Xemgîn bîme. D. Zaf bîme. Perso şeşin. Cumleyanê cêrênan ra a ke rast a, kamcîn a? A. Mi awe şimitene. B. Mi awe şimena. C. Mi awe şimito. D. Mi awe şimitêne. Perso hewtin. Hesen her roje maseyan keno zereyê nanî û weno. Goreyê naye kamcîn cumle rast a? A. Hesenî nan şuto. B. Hesen nan herîneno. C. Hesen mase roşeno. D. Hesen her roje nan weno. Perso heştin. Mi nameyê to xo vîr ra kerd. Goreyê îfadeyê corênî, nê cêrênan ra kamcîn rast o? A. Mi nameyê to nêeşnawit. B. Mi nameyê to zana. C. Ez nameyê to nêzana. D. Mi nameyê to zanayêne. Perso newin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Qiseyê verênan kerdî yena çi mana? A. Dara gozêre ra meyve are kerdêne. B. Planê keyeyî ke neweyî kerdêne. C. Dare bin de hewn a şîyêne. D. Ê verênan ra yan zî vateyê pîlan ra qale kerdêne. Perso desin. Çekuya honik yena çi mana? A. Hewayo pîs bi. B. Hewayo zaf germ. C. Hewayo ke zêde germ nîyo. D. Hewayo tarî. Perso yewendesin. Ez şina wendege. Wendege de embazê mi estê. Ma pîya kitab wanenê. Şan de ez peyser agêrena yena keye. Hetê muhtewa ra kamcîn rast o? A. Şan, yena, peyser, pîya. B. Şîyêne, wendene, ameyêne, werdene. C. Wendene, şîyêne, ameyêne, estene. D. Wendene, ez, mi, ameyêne. Perso diwêsin. Peyser kamcîn mana dano? A. Peyde mendene. B. Tepîya dayene. C. Verde şîyene. D. Vindene. Perso hîrêsin. Wexto ke asmîn bi tarî, estareyan roşnaya xo daye her hetî ser. Goreyê cumleya corînî, her hetî çi mana de ya? A. Tena goşeyêkê asmînî rê. B. Tena verê keyeyî rê de. C. Çar hetanê xo rê. D. Tarî de. Perso çarisin. Mabênê merdim û tebîetî de yew pêwendî esta ke bi hezaran serran o yew hemsencî ser o ameya viraştene. Fikro bingeyînî yê metnê corînî çi yo? A. Merdim tebîet ra nefret keno. B. Denge her wext xirab beno. C. Mabênê însan û xozayî de denge est o. D. Tebîet merdimî nêzano. Perso pancêsin. Manaya eksîya çekuya tarî kamcîn a? A. Sîya. B. Biveng. C. Sersar. D. Roşn, şewq. Sevîyeyê xo yê zazakî bivînî. Testê sevîyeya B1 yo ganî yo ke 50 persan ra yeno pê. Perso yewin. Cumleyanê cêrênan ra kamcîne rast a? A. Ma ewro keye de nîya. B. Ma ewro keye de nîyê. C. Ma ewro keye de nîyo. D. Ma ewro keye de nê nîyê. Perso diyin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Goreyê metnê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Keyfê ma ca de nêbî. B. Înanê ke qisey kerdo, serdî ver eciz bîyê. C. Ma sersîya yew dara meyweyî de qal kerdî. D. Vewre varaye û va ame. Perso hîrêyin. Ganî cayê vengî rê çi binusîyo? Ez nêeşkena mase. A. Biwerî. B. Biwera. C. Wena. D. Werd. Perso çarin. Eke hewa serd bo, ez nêvejîyena teber. Goreyê vateyê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Ez her roje vejîyena teber. B. Hewa germ bo, ez şina teber. C. Hewa serd bo, ez zere de manena. D. Hewa serd bo, ez şina sûke. Perso pancin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Şa bîme. Manaya eksî de, muqabilê na çekuye kamcîn bena? A. Hîrê bîme. B. Keyfweş bîme. C. Xemgîn bîme. D. Zaf bîme. Perso şeşin. Cumleyanê cêrênan ra a ke rast a, kamcîn a? A. Mi awe şimitene. B. Mi awe şimena. C. Mi awe şimito. D. Mi awe şimitêne. Perso hewtin. Hesen her roje maseyan keno zereyê nanî û weno. Goreyê naye kamcîn cumle rast a? A. Hesenî nan şuto. B. Hesen nan herîneno. C. Hesen mase roşeno. D. Hesen her roje nan weno. Perso heştin. Mi nameyê to xo vîr ra kerd. Goreyê îfadeyê corênî, nê cêrênan ra kamcîn rast o? A. Mi nameyê to nêeşnawit. B. Mi nameyê to zana. C. Ez nameyê to nêzana. D. Mi nameyê to zanayêne. Perso newin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Qiseyê verênan kerdî yena çi mana? A. Dara gozêre ra meyve are kerdêne. B. Planê keyeyî ke neweyî kerdêne. C. Dare bin de hewn a şîyêne. D. Ê verênan ra yan zî vateyê pîlan ra qale kerdêne. Perso desin. Çekuya honik yena çi mana? A. Hewayo pîs bi. B. Hewayo zaf germ. C. Hewayo ke zêde germ nîyo. D. Hewayo tarî. Perso yewendesin. Ez şina wendegeh. Wendegeh de embazê mi estê. Ma pîya kitab wanenê. Şan de ez peyser agêrena yena keye. Hetê muhtewa ra kamcîn rast o? A. Şan, yena, peyser, pîya. B. Şîyêne, wendene, ameyêne, werdene. C. Wendene, şîyêne, ameyêne, estene. D. Wendene, ez, mi, ameyêne. Perso diwêsin. Peyser kamcîn mana dano? A. Peyde mendene. B. Tepîya dayene. C. Verde şîyene. D. Vindene. Perso hîrêsin. Wexto ke asmîn bi tarî, estareyan roşnaya xo daye her hetî ser. Goreyê cumleya corînî, her hetî çi mana de ya? A. Tena goşeyêkê asmînî rê. B. Tena verê keyeyî rê de. C. Çar hetanê xo rê. D. Tarî de. Perso çarisin. Mabênê merdim û tebîetî de yew pêwendî esta ke bi hezeran serran o yew hemsencî ser o ameya viraştene. Fikro bingeyînî yê metnê corînî çi yo? A. Merdim tebîet ra nefret keno. B. Denge her wext xirab beno. C. Mabênê însan û xozayî de denge est o. D. Tebîet merdimî nêzano. Perso pancêsin. Manaya eksîya çekuya tarî kamcîn a? A. Sîya. B. Biveng. C. Sersar. D. Roşn, şewq. Sevîyeyê xo yê zazakî bivînî. Testê sevîyeya B1 yo ganî yo ke 50 persan ra yeno pê. Perso yewin. Cumleyanê cêrênan ra kamcîne rast a? A. Ma ewro keye de nîya. B. Ma ewro keye de nîyê. C. Ma ewro keye de nîyo. D. Ma ewro keye de nê nîyê. Perso diyin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Goreyê metnê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Keyfê ma ca de nêbî. B. Înanê ke qisey kerdo, serdî ver eciz bîyê. C. Ma sersîya yew dara meyweyî de qal kerdî. D. Vewre varaye û va ame. Perso hîrêyin. Ganî cayê vengî rê çi binusîyo? Ez nêeşkena mase. A. Biwerî. B. Biwera. C. Wena. D. Werd. Perso çarin. Eke hewa serd bo, ez nêvejîyena teber. Goreyê vateyê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Ez her roje vejîyena teber. B. Hewa germ bo, ez şina teber. C. Hewa serd bo, ez zere de manena. D. Hewa serd bo, ez şina sûke. Perso pancin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Şa bîme. Manaya eksî de, muqabilê na çekuye kamcîn bena? A. Hîrê bîme. B. Keyfweş bîme. C. Xemgîn bîme. D. Zaf bîme. Perso şeşin. Cumleyanê cêrênan ra a ke rast a, kamcîn a? A. Mi awe şimitene. B. Mi awe şimena. C. Mi awe şimito. D. Mi awe şimitêne. Perso hewtin. Hesen her roje maseyan keno zereyê nanî û weno. Goreyê naye kamcîn cumle rast a? A. Hesenî nan şuto. B. Hesen nan herîneno. C. Hesen mase roşeno. D. Hesen her roje nan weno. Perso heştin. Mi nameyê to xo vîr ra kerd. Goreyê îfadeyê corênî, nê cêrênan ra kamcîn rast o? A. Mi nameyê to nêeşnawit. B. Mi nameyê to zana. C. Ez nameyê to nêzana. D. Mi nameyê to zanayêne. Perso newin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Qiseyê verênan kerdî yena çi mana? A. Dara gozêre ra meyve are kerdêne. B. Planê keyeyî ke neweyî kerdêne. C. Dare bin de hewn a şîyêne. D. Ê verênan ra yan zî vateyê pîlan ra qale kerdêne. Perso desin. Çekuya honik yena çi mana? A. Hewayo pîs bi. B. Hewayo zaf germ. C. Hewayo ke zêde germ nîyo. D. Hewayo tarî. Perso yewendesin. Ez şina wendegeh. Wendegeh de embazê mi estê. Ma pîya kitab wanenê. Şan de ez peyser agêrena yena keye. Hetê muhtewa ra kamcîn rast o? A. Şan, yena, peyser, pîya. B. Şîyêne, wendene, ameyêne, werdene. C. Wendene, şîyêne, ameyêne, estene. D. Wendene, ez, mi, ameyêne. Perso diwêsin. Peyser kamcîn mana dano? A. Peyde mendene. B. Tepîya dayene. C. Verde şîyene. D. Vindene. Perso hîrêsin. Wexto ke asmîn bi tarî, estareyan roşnaya xo daye her hetî ser. Goreyê cumleya corînî, her hetî çi mana de ya? A. Tena goşeyêkê asmînî rê. B. Tena verê keyeyî rê de. C. Çar hetanê xo rê. D. Tarî de. Perso çarêsin. Mabênê merdim û tebîetî de yew pêwendî esta ke bi hezaran serran o yew hemsencî ser o ameya viraştene. Fikro bingeyînî yê metnê corînî çi yo? A. Merdim tebîet ra nefret keno. B. Denge her wext xirab beno. C. Mabênê însan û xozayî de denge est o. D. Tebîet merdimî nêzano. Perso pancêsin. Manaya eksîya çekuya tarî kamcîn a? A. Sîya. B. Biveng. C. Sersar. D. Roşn, şewq. Sevîyeyê xo yê zazakî bivînî. Testê sevîyeya B1 yo ganî yo ke 50 persan ra yeno pê. Perso yewin. Cumleyanê cêrênan ra kamcîne rast a? A. Ma ewro keye de nîya. B. Ma ewro keye de nîyê. C. Ma ewro keye de nîyo. D. Ma ewro keye de nê nîyê. Perso diyin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Goreyê metnê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Keyfê ma ca de nêbî. B. Înanê ke qisey kerdo, serdî ver eciz bîyê. C. Ma sersîya yew dara meyweyî de qal kerdî. D. Vewre varaye û va ame. Perso hîrêyin. Ganî cayê vengî rê çi binusîyo? Ez nêeşkena mase. A. Biwerî. B. Biwera. C. Wena. D. Werd. Perso çarin. Eke hewa serd bo, ez nêvejîyena teber. Goreyê vateyê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Ez her roje vejîyena teber. B. Hewa germ bo, ez şina teber. C. Hewa serd bo, ez zere de manena. D. Hewa serd bo, ez şina sûke. Perso pancin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Şa bîme. Manaya eksî de, muqabilê na çekuye kamcîn bena? A. Hîrê bîme. B. Keyfweş bîme. C. Xemgîn bîme. D. Zaf bîme. Perso şeşin. Cumleyanê cêrênan ra a ke rast a, kamcîn a? A. Mi awe şimitene. B. Mi awe şimena. C. Mi awe şimito. D. Mi awe şimitêne. Perso hewtin. Hesen her roje maseyan keno zereyê nanî û weno. Goreyê naye kamcîn cumle rast a? A. Hesenî nan şuto. B. Hesen nan herîneno. C. Hesen mase roşeno. D. Hesen her roje nan weno. Perso heştin. Mi nameyê to xo vîr ra kerd. Goreyê îfadeyê corênî, nê cêrênan ra kamcîn rast o? A. Mi nameyê to nêeşnawit. B. Mi nameyê to zana. C. Ez nameyê to nêzana. D. Mi nameyê to zanayêne. Perso newin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Qiseyê verênan kerdî yena çi mana? A. Dara gozêre ra meyve are kerdêne. B. Planê keyeyî ke neweyî kerdêne. C. Dare bin de hewn a şîyêne. D. Ê verênan ra yan zî vateyê pîlan ra qale kerdêne. Perso desin. Çekuya honik yena çi mana? A. Hewayo pîs bi. B. Hewayo zaf germ. C. Hewayo ke zêde germ nîyo. D. Hewayo tarî. Perso yewendesin. Ez şina wendege. Wendege de embazê mi estê. Ma pîya kitab wanenê. Şan de ez peyser agêrena yena keye. Hetê muhtewa ra kamcîn rast o? A. Şan, yena, peyser, pîya. B. Şîyene, wendene, ameyene, werdene. C. Wendene, şîyene, ameyene, estene. D. Wendene, ez, mi, ameyene. Perso diwêsin. Peyser kamcîn mana dano? A. Peyde mendene. B. Tepîya dayene. C. Verde şîyene. D. Vindene. Perso hîrêsin. Wexto ke asmîn bi tarî, estareyan roşnaya xo daye her hetî ser. Goreyê cumleya corînî, her hetî çi mana de ya? A. Tena goşeyêkê asmînî rê. B. Tena verê keyeyî rê de. C. Çar hetanê xo rê. D. Tarî de. Perso çarisin. Mabênê merdim û tebîetî de yew pêwendî esta ke bi hezaran serran o yew hemsencî ser o ameya viraştene. Fikro bingeyînî yê metnê corînî çi yo? A. Merdim tebîet ra nefret keno. B. Denge her wext xirab beno. C. Mabênê însan û xozayî de denge est o. D. Tebîet merdimî nêzano. Perso pancêsin. Manaya eksîya çekuya tarî kamcîn a? A. Sîya. B. Biveng. C. Sersar. D. Roşn, şewq. Sevîyeyê xo yê zazakî bivînî. Testê sevîyeya B1 yo ganî yo ke 50 persan ra yeno pê. Perso yewin. Cumleyanê cêrênan ra kamcîne rast a? A. Ma ewro keye de nîya. B. Ma ewro keye de nîyê. C. Ma ewro keye de nîyo. D. Ma ewro keye de nê nîyê. Perso diyin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Goreyê metnê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Keyfê ma ca de nêbî. B. Înanê ke qisey kerdo, serdî ver eciz bîyê. C. Ma sersîya yew dara meyweyî de qal kerdî. D. Vewre varaye û va ame. Perso hîrêyin. Ganî cayê vengî rê çi binusîyo? Ez nêeşkena mase. A. Biwerî. B. Biwera. C. Wena. D. Werd. Perso çarin. Eke hewa serd bo, ez nêvejîyena teber. Goreyê vateyê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Ez her roje vejîyena teber. B. Hewa germ bo, ez şina teber. C. Hewa serd bo, ez zere de manena. D. Hewa serd bo, ez şina sûke. Perso pancin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Şa bîme. Manaya eksî de, muqabilê na çekuye kamcîn bena? A. Hîrê bîme. B. Keyfweş bîme. C. Xemgîn bîme. D. Zaf bîme. Perso şeşin. Cumleyanê cêrênan ra a ke rast a, kamcîn a? A. Mi awe şimitene. B. Mi awe şimena. C. Mi awe şimito. D. Mi awe şimitêne. Perso hewtin. Hesen her roje maseyan keno zereyê nanî û weno. Goreyê naye kamcîn cumle rast a? A. Hesenî nan şuto. B. Hesen nan herîneno. C. Hesen mase roşeno. D. Hesen her roje nan weno. Perso heştin. Mi nameyê to xo vîr ra kerd. Goreyê îfadeyê corênî, nê cêrênan ra kamcîn rast o? A. Mi nameyê to nêeşnawit. B. Mi nameyê to zana. C. Ez nameyê to nêzana. D. Mi nameyê to zanayêne. Perso newin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Qiseyê verênan kerdî yena çi mana? A. Dara gozêre ra meyve are kerdêne. B. Planê keyeyî ke neweyî kerdêne. C. Dare bin de hewn a şîyêne. D. Ê verênan ra yan zî vateyê pîlan ra qale kerdêne. Perso desin. Çekuya honik yena çi mana? A. Hewayo pîs bi. B. Hewayo zaf germ. C. Hewayo ke zêde germ nîyo. D. Hewayo tarî. Perso yewendesin. Ez şina wendegeh. Wendegeh de embazê mi estê. Ma pîya kitab wanenê. Şan de ez peyser agêrena yena keye. Hetê muhtewa ra kamcîn rast o? A. Şan, yena, peyser, pîya. B. Şîyêne, wendene, ameyêne, werdene. C. Wendene, şîyêne, ameyêne, estene. D. Wendene, ez, mi, ameyêne. Perso diwêsin. Peyser kamcîn mana dano? A. Peyde mendene. B. Tepîya dayene. C. Verde şîyene. D. Vindene. Perso hîrêsin. Wexto ke asmîn bi tarî, estareyan roşnaya xo daye her hetî ser. Goreyê cumleya corînî, her hetî çi mana de ya? A. Tena goşeyêkê asmînî rê. B. Tena verê keyeyî rê de. C. Çar hetanê xo rê. D. Tarî de. Perso çarisin. Mabênê merdim û tebîetî de yew pêwendî esta ke bi hezeran serran o yew hemsencî ser o ameya viraştene. Fikro bingeyînî yê metnê corînî çi yo? A. Merdim tebîet ra nefret keno. B. Denge her wext xirab beno. C. Mabênê însan û xozayî de denge esto. D. Tebîet merdimî nêzano. Perso pancêsin. Manaya eksîya çekuya tarî kamcîn a? A. Sîya. B. Bêveng. C. Sersar. D. Roşn, şewq. Sevîyeyê xo yê zazakî bivînî. Testê sevîyeya B1 yo ganî yo ke 50 persan ra yeno pê. Perso yewin. Cumleyanê cêrênan ra kamcîne rast a? A. Ma ewro keye de nîya. B. Ma ewro keye de nîyê. C. Ma ewro keye de nîyo. D. Ma ewro keye de nê nîyê. Perso diyin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Goreyê metnê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Keyfê ma ca de nêbî. B. Înanê ke qisey kerdo, serdî ver eciz bîyê. C. Ma sersîya yew dara meyweyî de qal kerdî. D. Vewre varaye û va ame. Perso hîrêyin. Ganî cayê vengî rê çi binusîyo? Ez nêeşkena mase. A. Biwerî. B. Biwera. C. Wena. D. Werd. Perso çarin. Eke hewa serd bo, ez nêvejîyena teber. Goreyê vateyê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Ez her roje vejîyena teber. B. Hewa germ bo, ez şina teber. C. Hewa serd bo, ez zere de manena. D. Hewa serd bo, ez şina sûke. Perso pancin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Şa bîme. Manaya eksî de, muqabilê na çekuye kamcîn bena? A. Hîrê bîme. B. Keyfweş bîme. C. Xemgîn bîme. D. Zaf bîme. Perso şeşin. Cumleyanê cêrênan ra a ke rast a, kamcîn a? A. Mi awe şimitene. B. Mi awe şimena. C. Mi awe şimito. D. Mi awe şimitêne. Perso hewtin. Hesen her roje maseyan keno zereyê nanî û weno. Goreyê naye kamcîn cumle rast a? A. Hesenî nan şuto. B. Hesen nan herîneno. C. Hesen mase roşeno. D. Hesen her roje nan weno. Perso heştin. Mi nameyê to xo vîr ra kerd. Goreyê îfadeyê corênî, nê cêrênan ra kamcîn rast o? A. Mi nameyê to nêeşnawit. B. Mi nameyê to zana. C. Ez nameyê to nêzana. D. Mi nameyê to zanayêne. Perso newin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Qiseyê verênan kerdî yena çi mana? A. Dara gozêre ra meyve are kerdêne. B. Planê keyeyî ke neweyî kerdêne. C. Dare bin de hewn a şîyêne. D. Ê verênan ra yan zî vateyê pîlan ra qale kerdêne. Perso desin. Çekuya honik yena çi mana? A. Hewayo pîs bi. B. Hewayo zaf germ. C. Hewayo ke zêde germ nîyo. D. Hewayo tarî. Perso yewendesin. Ez şina wendegeh. Wendegeh de embazê mi estê. Ma pîya kitab wanenê. Şan de ez peyser agêrena yena keye. Hetê muhtewa ra kamcîn rast o? A. Şan, yena, peyser, pîya. B. Şîyêne, wendene, ameyêne, werdene. C. Wendene, şîyêne, ameyêne, estene. D. Wendene, ez, mi, ameyêne. Perso diwêsin. Peyser kamcîn mana dano? A. Peyde mendene. B. Tepîya dayene. C. Verde şîyene. D. Vindene. Perso hîrêsin. Wexto ke asmîn bi tarî, estareyan roşnaya xo daye her hetî ser. Goreyê cumleya corînî, her hetî çi mana de ya? A. Tena goşeyêkê asmînî rê. B. Tena verê keyeyî rê de. C. Çar hetanê xo rê. D. Tarî de. Perso çarisin. Mabênê merdim û tebîetî de yew pêwendî esta ke bi hezeran serran o yew hemsencî ser o ameya viraştene. Fikro bingeyînî yê metnê corînî çi yo? A. Merdim tebîet ra nefret keno. B. Denge her wext xirab beno. C. Mabênê însan û xozayî de denge est o. D. Tebîet merdimî nêzano. Perso pancêsin. Manaya eksîya çekuya tarî kamcîn a? A. Sîya. B. Bêveng. C. Sersar. D. Roşn, şewq. Sevîyeyê xo yê zazakî bivînî. Testê sevîyeya B1 yo ganî yo ke 50 persan ra yeno pê. Perso yewin. Cumleyanê cêrênan ra kamcîne rast a? A. Ma ewro keye de nîya. B. Ma ewro keye de nîyê. C. Ma ewro keye de nîyo. D. Ma ewro keye de nê nîyê. Perso diyin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Goreyê metnê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Keyfê ma ca de nêbî. B. Înanê ke qisey kerdo, serdî ver eciz bîyê. C. Ma sersîya yew dara meyweyî de qal kerdî. D. Vewre varaye û va ame. Perso hîrêyin. Ganî cayê vengî rê çi binusîyo? Ez nêeşkena mase. A. Biwerî. B. Biwera. C. Wena. D. Werd. Perso çarin. Eke hewa serd bo, ez nêvejîyena teber. Goreyê vateyê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Ez her roje vejîyena teber. B. Hewa germ bo, ez şina teber. C. Hewa serd bo, ez zere de manena. D. Hewa serd bo, ez şina sûke. Perso pancin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Şa bîme. Manaya eksî de, muqabilê na çekuye kamcîn bena? A. Hîrê bîme. B. Keyfweş bîme. C. Xemgîn bîme. D. Zaf bîme. Perso şeşin. Cumleyanê cêrênan ra a ke rast a, kamcîn a? A. Mi awe şimitene. B. Mi awe şimena. C. Mi awe şimito. D. Mi awe şimitêne. Perso hewtin. Hesen her roje maseyan keno zereyê nanî û weno. Goreyê naye kamcîn cumle rast a? A. Hesenî nan şuto. B. Hesen nan herîneno. C. Hesen mase roşeno. D. Hesen her roje nan weno. Perso heştin. Mi nameyê to xo vîr ra kerd. Goreyê îfadeyê corênî, nê cêrênan ra kamcîn rast o? A. Mi nameyê to nêeşnawit. B. Mi nameyê to zana. C. Ez nameyê to nêzana. D. Mi nameyê to zanayêne. Perso newin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Qiseyê verênan kerdî yena çi mana? A. Dara gozêre ra meywe are kerdêne. B. Planê keyeyî ke neweyî kerdêne. C. Dare bin de hewn a şîyêne. D. Ê verênan ra yan zî vateyê pîlan ra qale kerdêne. Perso desin. Çekuya honik yena çi mana? A. Hewayo pîs bi. B. Hewayo zaf germ. C. Hewayo ke zêde germ nîyo. D. Hewayo tarî. Perso yewendesin. Ez şina wendege. Wendege de embazê mi estê. Ma pîya kitab wanenê. Şan de ez peyser agêrena yena keye. Hetê muhtewa ra kamcîn rast o? A. Şan, yena, peyser, pîya. B. Şîyêne, wendene, ameyêne, werdene. C. Wendene, şîyêne, ameyêne, estene. D. Wendene, ez, mi, ameyêne. Perso diwêsin. Peyser kamcîn mana dano? A. Peyde mendene. B. Tepîya dayene. C. Verde şîyene. D. Vindene. Perso hîrêsin. Wexto ke asmîn bi tarî, estareyan roşnaya xo daye her hetî ser. Goreyê cumleya corînî, her hetî çi mana de ya? A. Tena goşeyêkê asmînî rê. B. Tena verê keyeyî rê de. C. Çar hetanê xo rê. D. Tarî de. Perso çarêsin. Mabênê merdim û tebîetî de yew pêwendî esta ke bi hezaran serran o yew hemsencî ser o ameya viraştene. Fikro bingeyînî yê metnê corînî çi yo? A. Merdim tebîet ra nefret keno. B. Denge her wext xirab beno. C. Mabênê însan û xozayî de denge esto. D. Tebîet merdimî nêzano. Perso pancêsin. Manaya eksîya çekuya tarî kamcîn a? A. Sîya. B. Biveng. C. Sersar. D. Roşn, şewq. Sevîyeyê xo yê zazakî bivînî. Testê sevîyeya B1 yo ganî yo ke 50 persan ra yeno pê. Perso yewin. Cumleyanê cêrênan ra kamcîne rast a? A. Ma ewro keye de nîya. B. Ma ewro keye de nîyê. C. Ma ewro keye de nîyo. D. Ma ewro keye de nê nîyê. Perso diyin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Goreyê metnê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Keyfê ma ca de nêbî. B. Înanê ke qisey kerdo, serdî ver eciz bîyê. C. Ma sersîya yew dara meyweyî de qal kerdî. D. Vewre varaye û va ame. Perso hîrêyin. Ganî cayê vengî rê çi binusîyo? Ez nêeşkena mase. A. Biwerî. B. Biwera. C. Wena. D. Werd. Perso çarin. Eke hewa serd bo, ez nêvejîyena teber. Goreyê vateyê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Ez her roje vejîyena teber. B. Hewa germ bo, ez şina teber. C. Hewa serd bo, ez zere de manena. D. Hewa serd bo, ez şina sûke. Perso pancin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Şa bîme. Manaya eksî de, muqabilê na çekuye kamcîn bena? A. Hîrê bîme. B. Keyfweş bîme. C. Xemgîn bîme. D. Zaf bîme. Perso şeşin. Cumleyanê cêrênan ra a ke rast a, kamcîn a? A. Mi awe şimitene. B. Mi awe şimena. C. Mi awe şimito. D. Mi awe şimitêne. Perso hewtin. Hesen her roje maseyan keno zereyê nanî û weno. Goreyê naye kamcîn cumle rast a? A. Hesenî nan şuto. B. Hesen nan herîneno. C. Hesen mase roşeno. D. Hesen her roje nan weno. Perso heştin. Mi nameyê to xo vîr ra kerd. Goreyê îfadeyê corênî, nê cêrênan ra kamcîn rast o? A. Mi nameyê to nêeşnawit. B. Mi nameyê to zana. C. Ez nameyê to nêzana. D. Mi nameyê to zanayêne. Perso newin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Qiseyê verênan kerdî yena çi mana? A. Dara gozêre ra meyve are kerdêne. B. Planê keyeyî ke neweyî kerdêne. C. Dare bin de hewn a şîyêne. D. Ê verênan ra yan zî vateyê pîlan ra qale kerdêne. Perso desin. Çekuya honik yena çi mana? A. Hewayo pîs bi. B. Hewayo zaf germ. C. Hewayo ke zêde germ nîyo. D. Hewayo tarî. Perso yewendesin. Ez şina wendegeh. Wendegeh de embazê mi estê. Ma pîya kitab wanenê. Şan de ez peyser agêrena yena keye. Hetê muhtewa ra kamcîn rast o? A. Şan, yena, peyser, pîya. B. Şîyêne, wendene, ameyêne, werdene. C. Wendene, şîyêne, ameyêne, estene. D. Wendene, ez, mi, ameyêne. Perso diwêsin. Peyser kamcîn mana dano? A. Peyde mendene. B. Tepîya dayene. C. Verde şîyene. D. Vindene. Perso hîrêsin. Wexto ke asmîn bi tarî, estareyan roşnaya xo daye her hetî ser. Goreyê cumleya corînî, her hetî çi mana de ya? A. Tena goşeyêkê asmînî rê. B. Tena verê keyeyî rê de. C. Çar hetanê xo rê. D. Tarî de. Perso çarisin. Mabênê merdim û tebîetî de yew pêwendî esta ke bi hezaran serran o yew hemsencî ser o ameya viraştene. Fikro bingeyînî yê metnê corînî çi yo? A. Merdim tebîet ra nefret keno. B. Denge her wext xirab beno. C. Mabênê însan û xozayî de denge est o. D. Tebîet merdimî nêzano. Perso pancêsin. Manaya eksîya çekuya tarî kamcîn a? A. Sîya. B. Biveng. C. Sersar. D. Roşn, şewq. Sevîyeyê xo yê zazakî bivînî. Testê sevîyeya B1 yo ganî yo ke 50 persan ra yeno pê. Perso yewin. Cumleyanê cêrênan ra kamcîne rast a? A. Ma ewro keye de nîya. B. Ma ewro keye de nîyê. C. Ma ewro keye de nîyo. D. Ma ewro keye de nê nîyê. Perso diyin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Goreyê metnê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Keyfê ma ca de nêbî. B. Înanê ke qisey kerdo, serdî ver eciz bîyê. C. Ma sersîya yew dara meyweyî de qal kerdî. D. Vewre varaye û va ame. Perso hîrêyin. Ganî cayê vengî rê çi binusîyo? Ez nêeşkena mase. A. Biwerî. B. Biwera. C. Wena. D. Werd. Perso çarin. Eke hewa serd bo, ez nêvejîyena teber. Goreyê vateyê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Ez her roje vejîyena teber. B. Hewa germ bo, ez şina teber. C. Hewa serd bo, ez zere de manena. D. Hewa serd bo, ez şina sûke. Perso pancin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Şa bîme. Manaya eksî de, muqabilê na çekuye kamcîn bena? A. Hîrê bîme. B. Keyfweş bîme. C. Xemgîn bîme. D. Zaf bîme. Perso şeşin. Cumleyanê cêrênan ra a ke rast a, kamcîn a? A. Mi awe şimitene. B. Mi awe şimena. C. Mi awe şimito. D. Mi awe şimitêne. Perso hewtin. Hesen her roje maseyan keno zereyê nanî û weno. Goreyê naye kamcîn cumle rast a? A. Hesenî nan şuto. B. Hesen nan herîneno. C. Hesen mase roşeno. D. Hesen her roje nan weno. Perso heştin. Mi nameyê to xo vîr ra kerd. Goreyê îfadeyê corênî, nê cêrênan ra kamcîn rast o? A. Mi nameyê to nêeşnawit. B. Mi nameyê to zana. C. Ez nameyê to nêzana. D. Mi nameyê to zanayêne. Perso newin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Qiseyê verênan kerdî yena çi mana? A. Dara gozêre ra meyve are kerdêne. B. Planê keyeyî ke neweyî kerdêne. C. Dare bin de hewn a şîyêne. D. Ê verênan ra yan zî vateyê pîlan ra qale kerdêne. Perso desin. Çekuya honik yena çi mana? A. Hewayo pîs bi. B. Hewayo zaf germ. C. Hewayo ke zêde germ nîyo. D. Hewayo tarî. Perso yewendesin. Ez şina wendegeh. Wendegeh de embazê mi estê. Ma pîya kitab wanenê. Şan de ez peyser agêrena yena keye. Hetê muhtewa ra kamcîn rast o? A. Şan, yena, peyser, pîya. B. Şîyene, wendene, ameyene, werdene. C. Wendene, şîyene, ameyene, estene. D. Wendene, ez, mi, ameyene. Perso diwêsin. Peyser kamcîn mana dano? A. Peyde mendene. B. Tepîya dayene. C. Verde şîyene. D. Vindene. Perso hîrêsin. Wexto ke asmîn bi tarî, estareyan roşnaya xo daye her hetî ser. Goreyê cumleya corînî, her hetî çi mana de ya? A. Tena goşeyêkê asmînî rê. B. Tena verê keyeyî rê de. C. Çar hetanê xo rê. D. Tarî de. Perso çarisin. Mabênê merdim û tebîetî de yew pêwendî esta ke bi hezeran serran o yew hemsencî ser o ameya viraştene. Fikro bingeyînî yê metnê corînî çi yo? A. Merdim tebîet ra nefret keno. B. Denge her wext xirab beno. C. Mabênê însan û xozayî de denge esto. D. Tebîet merdimî nêzano. Perso pancêsin. Manaya eksîya çekuya tarî kamcîn a? A. Sîya. B. Bêveng. C. Sersar. D. Roşn, şewq. Sevîyeya xo ya zazakî bivînî. Testê sevîyeya B1 yo ganî yo ke 50 persan ra yeno pê. Perso yewin. Cumleyanê cêrênan ra kamcîne rast a? A. Ma ewro keye de nîya. B. Ma ewro keye de nîyê. C. Ma ewro keye de nîyo. D. Ma ewro keye de nê nîyê. Perso diyin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Goreyê metnê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Keyfê ma ca de nêbî. B. Înanê ke qisey kerdo, serdî ver eciz bîyê. C. Ma sersîya yew dara meyweyî de qal kerdî. D. Vewre varaye û va ame. Perso hîrêyin. Ganî cayê vengî rê çi binusîyo? Ez nêeşkena mase. A biwerî, B biwera, C wena, D werd. Perso çarin. Eke hewa serd bo, ez nêvejîyena teber. Goreyê vateyê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Ez her roje vejîyena teber. B. Hewa germ bo, ez şina teber. C. Hewa serd bo, ez zere de manena. D. Hewa serd bo, ez şina sûke. Perso pancin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Şa bîme. Manaya eksî de, muqabilê na çekuye kamcîn bena? A. Hîrê bîme. B. Keyfweş bîme. C. Xemgîn bîme. D. Zaf bîme. Perso şeşin. Cumleyanê cêrênan ra a ke rast a, kamcîn a? A. Mi awe şimitene. B. Mi awe şimena. C. Mi awe şimito. D. Mi awe şimitêne. Perso hewtin. Hesen her roje maseyan keno zereyê nanî û weno. Goreyê naye kamcîn cumle rast a? A. Hesenî nan şuto. B. Hesen nan herîneno. C. Hesen mase roşeno. D. Hesen her roje nan weno. Perso heştin. Mi nameyê to xo vîr ra kerd. Goreyê îfadeyê corênî, nê cêrênan ra kamcîn rast o? A. Mi nameyê to nêeşnawit. B. Mi nameyê to zana. C. Ez nameyê to nêzana. D. Mi nameyê to zanayêne. Perso newin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Qiseyê verênan kerdî yena çi mana? A. Dara gozêre ra meyve are kerdêne. B. Planê keyeyî ke neweyî kerdêne. C. Dare bin de hewn a şîyêne. D. Ê verênan ra yan zî vateyê pîlan ra qale kerdêne. Perso desin. Çekuya honik yena çi mana? A. Hewayo pîs bi. B. Hewayo zaf germ. C. Hewayo ke zêde germ nîyo. D. Hewayo tarî. Perso yewendesin. Ez şina wendege. Wendege de embazê mi estê. Ma pîya kitab wanenê. Şan de ez peyser agêrena yena keye. Hetê muhtewa ra kamcîn rast o? A. Şan, yena, peyser, pîya. B. Şîyêne, wendene, ameyêne, werdene. C. Wendene, şîyêne, ameyêne, estene. D. Wendene, ez, mi, ameyêne. Perso diwêsin. Peyser kamcîn mana dano? A. Peyde mendene. B. Tepîya dayene. C. Verde şîyene. D. Vindene. Perso hîrêsin. Wexto ke asmîn bi tarî, estareyan roşnaya xo daye her hetî ser. Goreyê cumleya corînî, her hetî çi mana de ya? A. Tena goşeyêkê asmînî rê. B. Tena verê keyeyî rê de. C. Çar hetanê xo rê. D. Tarî de. Perso çarisin. Mabênê merdim û tebîetî de yew pêwendî esta ke bi hezaran serran o yew hemsencî ser o ameya viraştene. Fikro bingeyînî yê metnê corînî çi yo? A. Merdim tebîet ra nefret keno. B. Denge her wext xirab beno. C. Mabênê însan û xozayî de denge est o. D. Tebîet merdimî nêzano. Perso pancêsin. Manaya eksîya çekuya tarî kamcîn a? A. Sîya. B. Biveng. C. Sersar. D. Roşn, şewq. Sevîyeyê xo yê zazakî bivînî. Testê sevîyeya B1 yo ganî yo ke 50 persan ra yeno pê. Perso yewin. Cumleyanê cêrênan ra kamcîne rast a? A. Ma ewro keye de nîya. B. Ma ewro keye de nîyê. C. Ma ewro keye de nîyo. D. Ma ewro keye de nê nîyê. Perso diyin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Goreyê metnê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Keyfê ma ca de nêbî. B. Înanê ke qisey kerdo, serdî ver eciz bîyê. C. Ma sersîya yew dara meyweyî de qal kerdî. D. Vewre varaye û va ame. Perso hîrêyin. Ganî cayê vengî rê çi binusîyo? Ez nêeşkena mase. A. Biwerî. B. Biwera. C. Wena. D. Werd. Perso çarin. Eke hewa serd bo, ez nêvejîyena teber. Goreyê vateyê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Ez her roje vejîyena teber. B. Hewa germ bo, ez şina teber. C. Hewa serd bo, ez zere de manena. D. Hewa serd bo, ez şina sûke. Perso pancin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Şa bîme. Manaya eksî de, muqabilê na çekuye kamcîn bena? A. Hîrê bîme. B. Keyfweş bîme. C. Xemgîn bîme. D. Zaf bîme. Perso şeşin. Cumleyanê cêrênan ra a ke rast a, kamcîn a? A. Mi awe şimitene. B. Mi awe şimena. C. Mi awe şimito. D. Mi awe şimitêne. Perso hewtin. Hesen her roje maseyan keno zereyê nanî û weno. Goreyê naye kamcîn cumle rast a? A. Hesenî nan şuto. B. Hesen nan herîneno. C. Hesen mase roşeno. D. Hesen her roje nan weno. Perso heştin. Mi nameyê to xo vîr ra kerd. Goreyê îfadeyê corênî, nê cêrênan ra kamcîn rast o? A. Mi nameyê to nêeşnawit. B. Mi nameyê to zana. C. Ez nameyê to nêzana. D. Mi nameyê to zanayêne. Perso newin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Qiseyê verênan kerdî yena çi mana? A. Dara gozêre ra meyve are kerdêne. B. Planê keyeyî ke neweyî kerdêne. C. Dare bin de hewn a şîyêne. D. Ê verênan ra yan zî vateyê pîlan ra qale kerdêne. Perso desin. Çekuya honik yena çi mana? A. Hewayo pîs bi. B. Hewayo zaf germ. C. Hewayo ke zêde germ nîyo. D. Hewayo tarî. Perso yewendesin. Ez şina wendegeh. Wendegeh de embazê mi estê. Ma pîya kitab wanenê. Şan de ez peyser agêrena yena keye. Hetê muhtewa ra kamcîn rast o? A. Şan, yena, peyser, pîya. B. Şîyêne, wendene, ameyêne, werdene. C. Wendene, şîyêne, ameyêne, estene. D. Wendene, ez, mi, ameyêne. Perso diwêsin. Peyser kamcîn mana dano? A. Peyde mendene. B. Tepîya dayene. C. Verde şîyene. D. Vindene. Perso hîrêsin. Wexto ke asmîn bi tarî, estareyan roşnaya xo daye her hetî ser. Goreyê cumleya corînî, her hetî çi mana de ya? A. Tena goşeyêkê asmînî rê. B. Tena verê keyeyî rê de. C. Çar hetanê xo rê. D. Tarî de. Perso çarêsin. Mabênê merdim û tebîetî de yew pêwendî esta ke bi hezaran serran o yew hemsencî ser o ameya viraştene. Fikro bingeyînî yê metnê corînî çi yo? A. Merdim tebîet ra nefret keno. B. Denge her wext xirab beno. C. Mabênê însan û xozayî de denge est o. D. Tebîet merdimî nêzano. Perso pancêsin. Manaya eksîya çekuya tarî kamcîn a? A. Sîya. B. Biveng. C. Sersar. D. Roşn, şewq. Sevîyeyê xo yê zazakî bivînî. Testê sevîyeya B1 yo ganî yo ke 50 persan ra yeno pê. Perso yewin. Cumleyanê cêrênan ra kamcîne rast a? A. Ma ewro keye de nîya. B. Ma ewro keye de nîyê. C. Ma ewro keye de nîyo. D. Ma ewro keye de nê nîyê. Perso diyin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Goreyê metnê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Keyfê ma ca de nêbî. B. Înanê ke qisey kerdo, serdî ver eciz bîyê. C. Ma sersîya yew dara meyweyî de qal kerdî. D. Vewre varaye û va ame. Perso hîrêyin. Ganî cayê vengî rê çi binusîyo? Ez nêeşkena mase. A. Biwerî. B. Biwera. C. Wena. D. Werd. Perso çarin. Eke hewa serd bo, ez nêvejîyena teber. Goreyê vateyê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Ez her roje vejîyena teber. B. Hewa germ bo, ez şina teber. C. Hewa serd bo, ez zere de manena. D. Hewa serd bo, ez şina sûke. Perso pancin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Şa bîme. Manaya eksî de, muqabilê na çekuye kamcîn bena? A. Hîrê bîme. B. Keyfweş bîme. C. Xemgîn bîme. D. Zaf bîme. Perso şeşin. Cumleyanê cêrênan ra a ke rast a, kamcîn a? A. Mi awe şimitene. B. Mi awe şimena. C. Mi awe şimito. D. Mi awe şimitêne. Perso hewtin. Hesen her roje maseyan keno zereyê nanî û weno. Goreyê naye kamcîn cumle rast a? A. Hesenî nan şuto. B. Hesen nan herîneno. C. Hesen mase roşeno. D. Hesen her roje nan weno. Perso heştin. Mi nameyê to xo vîr ra kerd. Goreyê îfadeyê corênî, nê cêrênan ra kamcîn rast o? A. Mi nameyê to nêeşnawit. B. Mi nameyê to zana. C. Ez nameyê to nêzana. D. Mi nameyê to zanayêne. Perso newin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Qiseyê verênan kerdî yena çi mana? A. Dara gozêre ra meyve are kerdêne. B. Planê keyeyî ke neweyî kerdêne. C. Dare bin de hewn a şîyêne. D. Ê verênan ra yan zî vateyê pîlan ra qale kerdêne. Perso desin. Çekuya honik yena çi mana? A. Hewayo pîs bi. B. Hewayo zaf germ. C. Hewayo ke zêde germ nîyo. D. Hewayo tarî. Perso yewendesin. Ez şina wendege. Wendege de embazê mi estê. Ma pîya kitab wanenê. Şan de ez peyser agêrena yena keye. Hetê muhtewa ra kamcîn rast o? A. Şan, yena, peyser, pîya. B. Şîyêne, wendene, ameyêne, werdene. C. Wendene, şîyêne, ameyêne, estene. D. Wendene, ez, mi, ameyêne. Perso diwêsin. Peyser kamcîn mana dano? A. Peyde mendene. B. Tepîya dayene. C. Verde şîyene. D. Vindene. Perso hîrêsin. Wexto ke asmîn bi tarî, estareyan roşnaya xo daye her hetî ser. Goreyê cumleya corînî, her hetî çi mana de ya? A. Tena goşeyêkê asmînî rê. B. Tena verê keyeyî rê de. C. Çar hetanê xo rê. D. Tarî de. Perso çarisin. Mabênê merdim û tebîetî de yew pêwendî esta ke bi hezaran serran o yew hemsencî ser o ameya viraştene. Fikro bingeyînî yê metnê corînî çi yo? A. Merdim tebîet ra nefret keno. B. Denge her wext xirab beno. C. Mabênê însan û xozayî de denge est o. D. Tebîet merdimî nêzano. Perso pancêsin. Manaya eksîya çekuya tarî kamcîn a? A. Sîya. B. Bêveng. C. Sersar. D. Roşn, şewq. Sevîyeyê xo yê zazakî bivînî. Testê sevîyeya B1 yo ganî yo ke 50 persan ra yeno pê. Perso yewin. Cumleyanê cêrênan ra kamcîne rast a? A. Ma ewro keye de nîya. B. Ma ewro keye de nîyê. C. Ma ewro keye de nîyo. D. Ma ewro keye de nê nîyê. Perso diyin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Goreyê metnê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Keyfê ma ca de nêbî. B. Înanê ke qisey kerdo, serdî ver eciz bîyê. C. Ma sersîya yew dara meyweyî de qal kerdî. D. Vewre varaye û va ame. Perso hîrêyin. Ganî cayê vengî rê çi binusîyo? Ez nêeşkena mase. A. Biwerî. B. Biwera. C. Wena. D. Werd. Perso çarin. Eke hewa serd bo, ez nêvejîyena teber. Goreyê vateyê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Ez her roje vejîyena teber. B. Hewa germ bo, ez şina teber. C. Hewa serd bo, ez zere de manena. D. Hewa serd bo, ez şina sûke. Perso pancin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Şa bîme. Manaya eksî de, muqabilê na çekuye kamcîn bena? A. Hîrê bîme. B. Keyfweş bîme. C. Xemgîn bîme. D. Zaf bîme. Perso şeşin. Cumleyanê cêrênan ra a ke rast a, kamcîn a? A. Mi awe şimitene. B. Mi awe şimena. C. Mi awe şimito. D. Mi awe şimitêne. Perso hewtin. Hesen her roje maseyan keno zereyê nanî û weno. Goreyê naye kamcîn cumle rast a? A. Hesenî nan şuto. B. Hesen nan herîneno. C. Hesen mase roşeno. D. Hesen her roje nan weno. Perso heştin. Mi nameyê to xo vîr ra kerd. Goreyê îfadeyê corênî, nê cêrênan ra kamcîn rast o? A. Mi nameyê to nêeşnawit. B. Mi nameyê to zana. C. Ez nameyê to nêzana. D. Mi nameyê to zanayêne. Perso newin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Qiseyê verênan kerdî yena çi mana? A. Dara gozêre ra meyve are kerdêne. B. Planê keyeyî ke neweyî kerdêne. C. Dare bin de hewn a şîyêne. D. Ê verênan ra yan zî vateyê pîlan ra qale kerdêne. Perso desin. Çekuya honik yena çi mana? A. Hewayo pîs bi. B. Hewayo zaf germ. C. Hewayo ke zêde germ nîyo. D. Hewayo tarî. Perso yewendesin. Ez şina wendegeh. Wendegeh de embazê mi estê. Ma pîya kitab wanenê. Şan de ez peyser agêrena yena keye. Hetê muhtewa ra kamcîn rast o? A. Şan, yena, peyser, pîya. B. Şîyene, wendene, ameyene, werdene. C. Wendene, şîyene, ameyene, estene. D. Wendene, ez, mi, ameyene. Perso diwêsin. Peyser kamcîn mana dano? A. Peyde mendene. B. Tepîya dayene. C. Verde şîyene. D. Vindene. Perso hîrêsin. Wexto ke asmîn bi tarî, estareyan roşnaya xo daye her hetî ser. Goreyê cumleya corînî, her hetî çi mana de ya? A. Tena goşeyêkê asmînî rê. B. Tena verê keyeyî rê de. C. Çar hetanê xo rê. D. Tarî de. Perso çarêsin. Mabênê merdim û tebîetî de yew pêwendî esta ke bi hezaran serran o yew hemsencî ser o ameya viraştene. Fikro bingeyînî yê metnê corînî çi yo? A. Merdim tebîet ra nefret keno. B. Denge her wext xirab beno. C. Mabênê însan û xozayî de denge esto. D. Tebîet merdimî nêzano. Perso pancêsin. Manaya eksîya çekuya tarî kamcîn a? A. Sîya. B. Bêveng. C. Sersar. D. Roşn, şewq. Sevîyeyê xo yê zazakî bivînî. Testê sevîyeya B1 yo ganî yo ke 50 persan ra yeno pê. Perso yewin. Cumleyanê cêrênan ra kamcîne rast a? A. Ma ewro keye de nîya. B. Ma ewro keye de nîyê. C. Ma ewro keye de nîyo. D. Ma ewro keye de nê nîyê. Perso diyin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Goreyê metnê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Keyfê ma ca de nêbî. B. Înanê ke qisey kerdo, serdî ver eciz bîyê. C. Ma sersîya yew dara meyweyî de qal kerdî. D. Vewre varaye û va ame. Perso hîrêyin. Ganî cayê vengî rê çi binusîyo? Ez nêeşkena mase. A biwerî, B biwera, C wena, D werd. Perso çarin. Eke hewa serd bo, ez nêvejîyena teber. Goreyê vateyê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Ez her roje vejîyena teber. B. Hewa germ bo, ez şina teber. C. Hewa serd bo, ez zere de manena. D. Hewa serd bo, ez şina sûke. Perso pancin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Şa bîme. Manaya eksî de, muqabilê na çekuye kamcîn bena? A. Hîrê bîme. B. Keyfweş bîme. C. Xemgîn bîme. D. Zaf bîme. Perso şeşin. Cumleyanê cêrênan ra a ke rast a, kamcîn a? A. Mi awe şimitene. B. Mi awe şimena. C. Mi awe şimito. D. Mi awe şimitêne. Perso hewtin. Hesen her roje maseyan keno zereyê nanî û weno. Goreyê naye kamcîn cumle rast a? A. Hesenî nan şuto. B. Hesen nan herîneno. C. Hesen mase roşeno. D. Hesen her roje nan weno. Perso heştin. Mi nameyê to xo vîr ra kerd. Goreyê îfadeyê corênî, nê cêrênan ra kamcîn rast o? A. Mi nameyê to nêeşnawit. B. Mi nameyê to zana. C. Ez nameyê to nêzana. D. Mi nameyê to zanayêne. Perso newin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Qiseyê verênan kerdî yena çi mana? A. Dara gozêre ra meyve are kerdêne. B. Planê keyeyî ke neweyî kerdêne. C. Dare bin de hewn a şîyêne. D. Ê verênan ra yan zî vateyê pîlan ra qale kerdêne. Perso desin. Çekuya honik yena çi mana? A. Hewayo pîs bi. B. Hewayo zaf germ. C. Hewayo ke zêde germ nîyo. D. Hewayo tarî. Perso yewendesin. Ez şina wendege. Wendege de embazê mi estê. Ma pîya kitab wanenê. Şan de ez peyser agêrena yena keye. Hetê muhtewa ra kamcîn rast o? A. Şan, yena, peyser, pîya. B. Şîyêne, wendene, ameyêne, werdene. C. Wendene, şîyêne, ameyêne, estene. D. Wendene, ez, mi, ameyêne. Perso diwêsin. Peyser kamcîn mana dano? A. Peyde mendene. B. Tepîya dayene. C. Verde şîyene. D. Vindene. Perso hîrêsin. Wexto ke asmîn bi tarî, estareyan roşnaya xo daye her hetî ser. Goreyê cumleya corînî, her hetî çi mana de ya? A. Tena goşeyêkê asmînî rê. B. Tena verê keyeyî rê de. C. Çar hetanê xo rê. D. Tarî de. Perso çarisin. Mabênê merdim û tebîetî de yew pêwendî esta ke bi hezaran serran o yew hemsencî ser o ameya viraştene. Fikro bingeyînî yê metnê corînî çi yo? A. Merdim tebîet ra nefret keno. B. Denge her wext xirab beno. C. Mabênê însan û xozayî de denge est o. D. Tebîet merdimî nêzano. Perso pancêsin. Manaya eksîya çekuya tarî kamcîn a? A. Sîya. B. Biveng. C. Sersar. D. Roşn, şewq. Sevîyeyê xo yê zazakî bivînî. Testê sevîyeya B1 yo ganî yo ke 50 persan ra yeno pê. Perso yewin. Cumleyanê cêrênan ra kamcîne rast a? A. Ma ewro keye de nîya. B. Ma ewro keye de nîyê. C. Ma ewro keye de nîyo. D. Ma ewro keye de nê nîyê. Perso diyin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Goreyê metnê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Keyfê ma ca de nêbî. B. Înanê ke qisey kerdo, serdî ver eciz bîyê. C. Ma sersîya yew dara meyweyî de qal kerdî. D. Vewre varaye û va ame. Perso hîrêyin. Ganî cayê vengî rê çi binusîyo? Ez nêeşkena mase. A. Biwerî. B. Biwera. C. Wena. D. Werd. Perso çarin. Eke hewa serd bo, ez nêvejîyena teber. Goreyê vateyê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Ez her roje vejîyena teber. B. Hewa germ bo, ez şina teber. C. Hewa serd bo, ez zere de manena. D. Hewa serd bo, ez şina sûke. Perso pancin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Şa bîme. Manaya eksî de, muqabilê na çekuye kamcîn bena? A. Hîrê bîme. B. Keyfweş bîme. C. Xemgîn bîme. D. Zaf bîme. Perso şeşin. Cumleyanê cêrênan ra a ke rast a, kamcîn a? A. Mi awe şimitene. B. Mi awe şimena. C. Mi awe şimito. D. Mi awe şimitêne. Perso hewtin. Hesen her roje maseyan keno zereyê nanî û weno. Goreyê naye kamcîn cumle rast a? A. Hesenî nan şuto. B. Hesen nan herîneno. C. Hesen mase roşeno. D. Hesen her roje nan weno. Perso heştin. Mi nameyê to xo vîr ra kerd. Goreyê îfadeyê corênî, nê cêrênan ra kamcîn rast o? A. Mi nameyê to nêeşnawit. B. Mi nameyê to zana. C. Ez nameyê to nêzana. D. Mi nameyê to zanayêne. Perso newin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Qiseyê verênan kerdî yena çi mana? A. Dara gozêre ra meyve are kerdêne. B. Planê keyeyî ke neweyî kerdêne. C. Dare bin de hewn a şîyêne. D. Ê verênan ra yan zî vateyê pîlan ra qale kerdêne. Perso desin. Çekuya honik yena çi mana? A. Hewayo pîs bi. B. Hewayo zaf germ. C. Hewayo ke zêde germ nîyo. D. Hewayo tarî. Perso yewendesin. Ez şina wendegeh. Wendegeh de embazê mi estê. Ma pîya kitab wanenê. Şan de ez peyser agêrena yena keye. Hetê muhtewa ra kamcîn rast o? A. Şan, yena, peyser, pîya. B. Şîyene, wendene, ameyene, werdene. C. Wendene, şîyene, ameyene, estene. D. Wendene, ez, mi, ameyene. Perso diwêsin. Peyser kamcîn mana dano? A. Peyde mendene. B. Tepîya dayene. C. Verde şîyene. D. Vindene. Perso hîrêsin. Wexto ke asmîn bi tarî, estareyan roşnaya xo daye her hetî ser. Goreyê cumleya corînî, her hetî çi mana de ya? A. Tena goşeyêkê asmînî rê. B. Tena verê keyeyî rê de. C. Çar hetanê xo rê. D. Tarî de. Perso çarisin. Mabênê merdim û tebîetî de yew pêwendî esta ke bi hezeran serran o yew hemsencî ser o ameya viraştene. Fikro bingeyînî yê metnê corînî çi yo? A. Merdim tebîet ra nefret keno. B. Denge her wext xirab beno. C. Mabênê însan û xozayî de denge est o. D. Tebîet merdimî nêzano. Perso pancêsin. Manaya eksîya çekuya tarî kamcîn a? A. Sîya. B. Bêveng. C. Sersar. D. Roşn, şewq. Sevîyeya xo ya zazakî bivînî. Testê sevîyeya B1 yo ganî yo ke 50 persan ra yeno pê. Perso yewin. Cumleyanê cêrênan ra kamcîne rast a? A. Ma ewro keye de nîya. B. Ma ewro keye de nîyê. C. Ma ewro keye de nîyo. D. Ma ewro keye de nê nîyê. Perso diyin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Goreyê metnê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Keyfê ma ca de nêbî. B. Înanê ke qisey kerdo, serdî ver eciz bîyê. C. Ma sersîya yew dara meyweyî de qal kerdî. D. Vewre varaye û va ame. Perso hîrêyin. Ganî cayê vengî rê çi binusîyo? Ez nêeşkena mase. A. Biwerî. B. Biwera. C. Wena. D. Werd. Perso çarin. Eke hewa serd bo, ez nêvejîyena teber. Goreyê vateyê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Ez her roje vejîyena teber. B. Hewa germ bo, ez şina teber. C. Hewa serd bo, ez zere de manena. D. Hewa serd bo, ez şina sûke. Perso pancin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Şa bîme. Manaya eksî de, muqabilê na çekuye kamcîn bena? A. Hîrê bîme. B. Keyfweş bîme. C. Xemgîn bîme. D. Zaf bîme. Perso şeşin. Cumleyanê cêrênan ra a ke rast a, kamcîn a? A. Mi awe şimitene. B. Mi awe şimena. C. Mi awe şimito. D. Mi awe şimitêne. Perso hewtin. Hesen her roje maseyan keno zereyê nanî û weno. Goreyê naye kamcîn cumle rast a? A. Hesenî nan şuto. B. Hesen nan herîneno. C. Hesen mase roşeno. D. Hesen her roje nan weno. Perso heştin. Mi nameyê to xo vîr ra kerd. Goreyê îfadeyê corênî, nê cêrênan ra kamcîn rast o? A. Mi nameyê to nêeşnawit. B. Mi nameyê to zana. C. Ez nameyê to nêzana. D. Mi nameyê to zanayêne. Perso newin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Qiseyê verênan kerdî yena çi mana? A. Dara gozêre ra meywe are kerdêne. B. Planê keyeyî ke neweyî kerdêne. C. Dare bin de hewn a şîyêne. D. Ê verênan ra yan zî vateyê pîlan ra qale kerdêne. Perso desin. Çekuya honik yena çi mana? A. Hewayo pîs bi. B. Hewayo zaf germ. C. Hewayo ke zêde germ nîyo. D. Hewayo tarî. Perso yewendesin. Ez şina wendege. Wendege de embazê mi estê. Ma pîya kitab wanenê. Şan de ez peyser agêrena yena keye. Hetê muhtewa ra kamcîn rast o? A. Şan, yena, peyser, pîya. B. Şîyêne, wendene, ameyêne, werdene. C. Wendene, şîyêne, ameyêne, estene. D. Wendene, ez, mi, ameyêne. Perso diwêsin. Peyser kamcîn mana dano? A. Peyde mendene. B. Tepîya dayene. C. Verde şîyene. D. Vindene. Perso hîrêsin. Wexto ke asmîn bi tarî, estareyan roşnaya xo daye her hetî ser. Goreyê cumleya corînî, her hetî çi mana de ya? A. Tena goşeyêkê asmînî rê. B. Tena verê keyeyî rê de. C. Çar hetanê xo rê. D. Tarî de. Perso çarisin. Mabênê merdim û tebîetî de yew pêwendî esta ke bi hezaran serran o yew hemsencî ser o ameya viraştene. Fikro bingeyînî yê metnê corînî çi yo? A. Merdim tebîet ra nefret keno. B. Denge her wext xirab beno. C. Mabênê însan û xozayî de denge est o. D. Tebîet merdimî nêzano. Perso pancêsin. Manaya eksîya çekuya tarî kamcîn a? A. Sîya. B. Biveng. C. Sersar. D. Roşn, şewq. Sevîyeyê xo yê zazakî bivînî. Testê sevîyeya B1 yo ganî yo ke 50 persan ra yeno pê. Perso yewin. Cumleyanê cêrênan ra kamcîne rast a? A. Ma ewro keye de nîya. B. Ma ewro keye de nîyê. C. Ma ewro keye de nîyo. D. Ma ewro keye de nê nîyê. Perso diyin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Goreyê metnê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Keyfê ma ca de nêbî. B. Înanê ke qisey kerdo, serdî ver eciz bîyê. C. Ma sersîya yew dara meyweyî de qal kerdî. D. Vewre varaye û va ame. Perso hîrêyin. Ganî cayê vengî rê çi binusîyo? Ez nêeşkena mase. A. Biwerî. B. Biwera. C. Wena. D. Werd. Perso çarin. Eke hewa serd bo, ez nêvejîyena teber. Goreyê vateyê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Ez her roje vejîyena teber. B. Hewa germ bo, ez şina teber. C. Hewa serd bo, ez zere de manena. D. Hewa serd bo, ez şina sûke. Perso pancin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Şa bîme. Manaya eksî de, muqabilê na çekuye kamcîn bena? A. Hîrê bîme. B. Keyfweş bîme. C. Xemgîn bîme. D. Zaf bîme. Perso şeşin. Cumleyanê cêrênan ra a ke rast a, kamcîn a? A. Mi awe şimitene. B. Mi awe şimena. C. Mi awe şimito. D. Mi awe şimitêne. Perso hewtin. Hesen her roje maseyan keno zereyê nanî û weno. Goreyê naye kamcîn cumle rast a? A. Hesenî nan şuto. B. Hesen nan herîneno. C. Hesen mase roşeno. D. Hesen her roje nan weno. Perso heştin. Mi nameyê to xo vîr ra kerd. Goreyê îfadeyê corênî, nê cêrênan ra kamcîn rast o? A. Mi nameyê to nêeşnawit. B. Mi nameyê to zana. C. Ez nameyê to nêzana. D. Mi nameyê to zanayêne. Perso newin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Qiseyê verênan kerdî yena çi mana? A. Dara gozêre ra meyve are kerdêne. B. Planê keyeyî ke neweyî kerdêne. C. Dare bin de hewn a şîyêne. D. Ê verênan ra yan zî vateyê pîlan ra qale kerdêne. Perso desin. Çekuya honik yena çi mana? A. Hewayo pîs bi. B. Hewayo zaf germ. C. Hewayo ke zêde germ nîyo. D. Hewayo tarî. Perso yewendesin. Ez şina wendegeh. Wendegeh de embazê mi estê. Ma pîya kitab wanenê. Şan de ez peyser agêrena yena keye. Hetê muhtewa ra kamcîn rast o? A. Şan, yena, peyser, pîya. B. Şîyêne, wendene, ameyêne, werdene. C. Wendene, şîyêne, ameyêne, estene. D. Wendene, ez, mi, ameyêne. Perso diwêsin. Peyser kamcîn mana dano? A. Peyde mendene. B. Tepîya dayene. C. Verde şîyene. D. Vindene. Perso hîrêsin. Wexto ke asmîn bi tarî, estareyan roşnaya xo daye her hetî ser. Goreyê cumleya corînî, her hetî çi mana de ya? A. Tena goşeyêkê asmînî rê. B. Tena verê keyeyî rê de. C. Çar hetanê xo rê. D. Tarî de. Perso çarêsin. Mabênê merdim û tebîetî de yew pêwendî esta ke bi hezaran serran o yew hemsencî ser o ameya viraştene. Fikro bingeyînî yê metnê corînî çi yo? A. Merdim tebîet ra nefret keno. B. Denge her wext xirab beno. C. Mabênê însan û xozayî de denge est o. D. Tebîet merdimî nêzano. Perso pancêsin. Manaya eksîya çekuya tarî kamcîn a? A. Sîya. B. Biveng. C. Sersar. D. Roşn, şewq. Sevîyeyê xo yê zazakî bivînî. Testê sevîyeya B1 yo ganî yo ke 50 persan ra yeno pê. Perso yewin. Cumleyanê cêrênan ra kamcîne rast a? A. Ma ewro keye de nîya. B. Ma ewro keye de nîyê. C. Ma ewro keye de nîyo. D. Ma ewro keye de nê nîyê. Perso diyin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Goreyê metnê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Keyfê ma ca de nêbî. B. Înanê ke qisey kerdo, serdî ver eciz bîyê. C. Ma sersîya yew dara meyweyî de qal kerdî. D. Vewre varaye û va ame. Perso hîrêyin. Ganî cayê vengî rê çi binusîyo? Ez nêeşkena mase. A. Biwerî. B. Biwera. C. Wena. D. Werd. Perso çarin. Eke hewa serd bo, ez nêvejîyena teber. Goreyê vateyê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Ez her roje vejîyena teber. B. Hewa germ bo, ez şina teber. C. Hewa serd bo, ez zere de manena. D. Hewa serd bo, ez şina sûke. Perso pancin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Şa bîme. Manaya eksî de, muqabilê na çekuye kamcîn bena? A. Hîrê bîme. B. Keyfweş bîme. C. Xemgîn bîme. D. Zaf bîme. Perso şeşin. Cumleyanê cêrênan ra a ke rast a, kamcîn a? A. Mi awe şimitene. B. Mi awe şimena. C. Mi awe şimito. D. Mi awe şimitêne. Perso hewtin. Hesen her roje maseyan keno zereyê nanî û weno. Goreyê naye kamcîn cumle rast a? A. Hesenî nan şuto. B. Hesen nan herîneno. C. Hesen mase roşeno. D. Hesen her roje nan weno. Perso heştin. Mi nameyê to xo vîr ra kerd. Goreyê îfadeyê corênî, nê cêrênan ra kamcîn rast o? A. Mi nameyê to nêeşnawit. B. Mi nameyê to zana. C. Ez nameyê to nêzana. D. Mi nameyê to zanayêne. Perso newin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Qiseyê verênan kerdî yena çi mana? A. Dara gozêre ra meyve are kerdêne. B. Planê keyeyî ke neweyî kerdêne. C. Dare bin de hewn a şîyêne. D. Ê verênan ra yan zî vateyê pîlan ra qale kerdêne. Perso desin. Çekuya honik yena çi mana? A. Hewayo pîs bi. B. Hewayo zaf germ. C. Hewayo ke zêde germ nîyo. D. Hewayo tarî. Perso yewendesin. Ez şina wendegeh. Wendegeh de embazê mi estê. Ma pîya kitab wanenê. Şan de ez peyser agêrena yena keye. Hetê muhtewa ra kamcîn rast o? A. Şan, yena, peyser, pîya. B. Şîyêne, wendene, ameyêne, werdene. C. Wendene, şîyêne, ameyêne, estene. D. Wendene, ez, mi, ameyêne. Perso diwêsin. Peyser kamcîn mana dano? A. Peyde mendene. B. Tepîya dayene. C. Verde şîyene. D. Vindene. Perso hîrêsin. Wexto ke asmîn bi tarî, estareyan roşnaya xo daye her hetî ser. Goreyê cumleya corînî, her hetî çi mana de ya? A. Tena goşeyêkê asmînî rê. B. Tena verê keyeyî rê de. C. Çar hetanê xo rê. D. Tarî de. Perso çarêsin. Mabênê merdim û tebîetî de yew pêwendî esta ke bi hezaran serran o yew hemsencî ser o ameya viraştene. Fikro bingeyînî yê metnê corînî çi yo? A. Merdim tebîet ra nefret keno. B. Denge her wext xirab beno. C. Mabênê însan û xozayî de denge esto. D. Tebîet merdimî nêzano. Perso pancêsin. Manaya eksîya çekuya tarî kamcîn a? A. Sîya. B. Biveng. C. Sersar. D. Roşn, şewq. Sevîyeyê xo yê zazakî bivînî. Testê sevîyeya B1 yo ganî yo ke 50 persan ra yeno pê. Perso yewin. Cumleyanê cêrênan ra kamcîne rast a? A. Ma ewro keye de nîya. B. Ma ewro keye de nîyê. C. Ma ewro keye de nîyo. D. Ma ewro keye de nê nîyê. Perso diyin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Goreyê metnê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Keyfê ma ca de nêbî. B. Înanê ke qisey kerdo, serdî ver eciz bîyê. C. Ma sersîya yew dara meyweyî de qal kerdî. D. Vewre varaye û va ame. Perso hîrêyin. Ganî cayê vengî rê çi binusîyo? Ez nêeşkena mase. A. Biwerî. B. Biwera. C. Wena. D. Werd. Perso çarin. Eke hewa serd bo, ez nêvejîyena teber. Goreyê vateyê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Ez her roje vejîyena teber. B. Hewa germ bo, ez şina teber. C. Hewa serd bo, ez zere de manena. D. Hewa serd bo, ez şina sûke. Perso pancin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Şa bîme. Manaya eksî de, muqabilê na çekuye kamcîn bena? A. Hîrê bîme. B. Keyfweş bîme. C. Xemgîn bîme. D. Zaf bîme. Perso şeşin. Cumleyanê cêrênan ra a ke rast a, kamcîn a? A. Mi awe şimitene. B. Mi awe şimena. C. Mi awe şimito. D. Mi awe şimitêne. Perso hewtin. Hesen her roje maseyan keno zereyê nanî û weno. Goreyê naye kamcîn cumle rast a? A. Hesenî nan şuto. B. Hesen nan herîneno. C. Hesen mase roşeno. D. Hesen her roje nan weno. Perso heştin. Mi nameyê to xo vîr ra kerd. Goreyê îfadeyê corênî, nê cêrênan ra kamcîn rast o? A. Mi nameyê to nêeşnawit. B. Mi nameyê to zana. C. Ez nameyê to nêzana. D. Mi nameyê to zanayêne. Perso newin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Qiseyê verênan kerdî yena çi mana? A. Dara gozêre ra meyve are kerdêne. B. Planê keyeyî ke neweyî kerdêne. C. Dare bin de hewn a şîyêne. D. Ê verênan ra yan zî vateyê pîlan ra qale kerdêne. Perso desin. Çekuya honik yena çi mana? A. Hewayo pîs bi. B. Hewayo zaf germ. C. Hewayo ke zêde germ nîyo. D. Hewayo tarî. Perso yewendesin. Ez şina wendegeh. Wendegeh de embazê mi estê. Ma pîya kitab wanenê. Şan de ez peyser agêrena yena keye. Hetê muhtewa ra kamcîn rast o? A. Şan, yena, peyser, pîya. B. Şîyêne, wendene, ameyêne, werdene. C. Wendene, şîyêne, ameyêne, estene. D. Wendene, ez, mi, ameyêne. Perso diwêsin. Peyser kamcîn mana dano? A. Peyde mendene. B. Tepîya dayene. C. Verde şîyene. D. Vindene. Perso hîrêsin. Wexto ke asmîn bi tarî, estareyan roşnaya xo daye her hetî ser. Goreyê cumleya corînî, her hetî çi mana de ya? A. Tena goşeyêkê asmînî rê. B. Tena verê keyeyî rê de. C. Çar hetanê xo rê. D. Tarî de. Perso çarisin. Mabênê merdim û tebîetî de yew pêwendî esta ke bi hezaran serran o yew hemsencî ser o ameya viraştene. Fikro bingeyînî yê metnê corînî çi yo? A. Merdim tebîet ra nefret keno. B. Denge her wext xirab beno. C. Mabênê însan û xozayî de denge est o. D. Tebîet merdimî nêzano. Perso pancêsin. Manaya eksîya çekuya tarî kamcîn a? A. Sîya. B. Biveng. C. Sersar. D. Roşn, şewq. Sevîyeyê xo yê zazakî bivînî. Testê sevîyeya B1 yo ganî yo ke 50 persan ra yeno pê. Perso yewin. Cumleyanê cêrênan ra kamcîne rast a? A. Ma ewro keye de nîya. B. Ma ewro keye de nîyê. C. Ma ewro keye de nîyo. D. Ma ewro keye de nê nîyê. Perso diyin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Goreyê metnê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Keyfê ma ca de nêbî. B. Înanê ke qisey kerdo, serdî ver eciz bîyê. C. Ma sersîya yew dara meyweyî de qal kerdî. D. Vewre varaye û va ame. Perso hîrêyin. Ganî cayê vengî rê çi binusîyo? Ez nêeşkena mase. A. Biwerî. B. Biwera. C. Wena. D. Werd. Perso çarin. Eke hewa serd bo, ez nêvejîyena teber. Goreyê vateyê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Ez her roje vejîyena teber. B. Hewa germ bo, ez şina teber. C. Hewa serd bo, ez zere de manena. D. Hewa serd bo, ez şina sûke. Perso pancin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Şa bîme. Manaya eksî de, muqabilê na çekuye kamcîn bena? A. Hîrê bîme. B. Keyfweş bîme. C. Xemgîn bîme. D. Zaf bîme. Perso şeşin. Cumleyanê cêrênan ra a ke rast a, kamcîn a? A. Mi awe şimitene. B. Mi awe şimena. C. Mi awe şimito. D. Mi awe şimitêne. Perso hewtin. Hesen her roje maseyan keno zereyê nanî û weno. Goreyê naye kamcîn cumle rast a? A. Hesenî nan şuto. B. Hesen nan herîneno. C. Hesen mase roşeno. D. Hesen her roje nan weno. Perso heştin. Mi nameyê to xo vîr ra kerd. Goreyê îfadeyê corênî, nê cêrênan ra kamcîn rast o? A. Mi nameyê to nêeşnawit. B. Mi nameyê to zana. C. Ez nameyê to nêzana. D. Mi nameyê to zanayêne. Perso newin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Qiseyê verênan kerdî yena çi mana? A. Dara gozêre ra meywe are kerdêne. B. Planê keyeyî ke neweyî kerdêne. C. Dare bin de hewn a şîyêne. D. Ê verênan ra yan zî vateyê pîlan ra qale kerdêne. Perso desin. Çekuya honik yena çi mana? A. Hewayo pîs bi. B. Hewayo zaf germ. C. Hewayo ke zêde germ nîyo. D. Hewayo tarî. Perso yewendesin. Ez şina wendege. Wendege de embazê mi estê. Ma pîya kitab wanenê. Şan de ez peyser agêrena yena keye. Hetê muhtewa ra kamcîn rast o? A. Şan, yena, peyser, pîya. B. Şîyêne, wendene, ameyêne, werdene. C. Wendene, şîyêne, ameyêne, estene. D. Wendene, ez, mi, ameyêne. Perso diwêsin. Peyser kamcîn mana dano? A. Peyde mendene. B. Tepîya dayene. C. Verde şîyene. D. Vindene. Perso hîrêsin. Wexto ke asmîn bi tarî, estareyan roşnaya xo daye her hetî ser. Goreyê cumleya corînî, her hetî çi mana de ya? A. Tena goşeyêkê asmînî rê. B. Tena verê keyeyî rê de. C. Çar hetanê xo rê. D. Tarî de. Perso çarisin. Mabênê merdim û tebîetî de yew pêwendî esta ke bi hezeran serran o yew hemsencî ser o ameya viraştene. Fikro bingeyînî yê metnê corînî çi yo? A. Merdim tebîet ra nefret keno. B. Denge her wext xirab beno. C. Mabênê însan û xozayî de denge est o. D. Tebîet merdimî nêzano. Perso pancêsin. Manaya eksîya çekuya tarî kamcîn a? A. Sîya. B. Biveng. C. Sersar. D. Roşn, şewq. Sevîyeyê xo yê zazakî bivînî. Testê sevîyeya B1 yo ganî yo ke 50 persan ra yeno pê. Perso yewin. Cumleyanê cêrênan ra kamcîne rast a? A. Ma ewro keye de nîya. B. Ma ewro keye de nîyê. C. Ma ewro keye de nîyo. D. Ma ewro keye de nê nîyê. Perso diyin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Goreyê metnê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Keyfê ma ca de nêbî. B. Înanê ke qisey kerdo, serdî ver eciz bîyî. C. Ma sersîya yew dara meyweyî de qal kerdî. D. Vewre varaye û va ame. Perso hîrêyin. Ganî cayê vengî rê çi binusîyo? Ez nêeşkena mase. A biwerî, B biwera, C wena, D werd. Perso çarin. Eke hewa serd bo, ez nêvejîyena teber. Goreyê vateyê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Ez her roje vejîyena teber. B. Hewa germ bo, ez şina teber. C. Hewa serd bo, ez zere de manena. D. Hewa serd bo, ez şina sûke. Perso pancin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Şa bîme. Manaya eksî de, muqabilê na çekuye kamcîn bena? A. Hîrê bîme. B. Keyfweş bîme. C. Xemgîn bîme. D. Zaf bîme. Perso şeşin. Cumleyanê cêrênan ra a ke rast a, kamcîn a? A. Mi awe şimitene. B. Mi awe şimena. C. Mi awe şimito. D. Mi awe şimitêne. Perso hewtin. Hesen her roje maseyan keno zereyê nanî û weno. Goreyê naye kamcîn cumle rast a? A. Hesenî nan şuto. B. Hesen nan herîneno. C. Hesen mase roşeno. D. Hesen her roje nan weno. Perso heştin. Mi nameyê to xo vîr ra kerd. Goreyê îfadeyê corênî, nê cêrênan ra kamcîn rast o? A. Mi nameyê to nêeşnawit. B. Mi nameyê to zana. C. Ez nameyê to nêzana. D. Mi nameyê to zanayêne. Perso newin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Qiseyê verênan kerdî yena çi mana? A. Dara gozêre ra meyve are kerdêne. B. Planê keyeyî ke neweyî kerdêne. C. Dare bin de hewn a şîyêne. D. Ê verênan ra yan zî vateyê pîlan ra qale kerdêne. Perso desin. Çekuya honik yena çi mana? A. Hewayo pîs bi. B. Hewayo zaf germ. C. Hewayo ke zêde germ nîyo. D. Hewayo tarî. Perso yewendesin. Ez şina wendegeh. Wendegeh de embazê mi estê. Ma pîya kitab wanenê. Şan de ez peyser agêrena yena keye. Hetê muhtewa ra kamcîn rast o? A. Şan, yena, peyser, pîya. B. Şîyêne, wendene, ameyêne, werdene. C. Wendene, şîyêne, ameyêne, estene. D. Wendene, ez, mi, ameyêne. Perso diwêsin. Peyser kamcîn mana dano? A. Peyde mendene. B. Tepîya dayene. C. Verde şîyene. D. Vindene. Perso hîrêsin. Wexto ke asmîn bi tarî, estareyan roşnaya xo daye her hetî ser. Goreyê cumleya corînî, her hetî çi mana de ya? A. Tena goşeyêkê asmînî rê. B. Tena verê keyeyî rê de. C. Çar hetanê xo rê. D. Tarî de. Perso çarisin. Mabênê merdim û tebîetî de yew pêwendî esta ke bi hezeran serran o yew hemsencî ser o ameya viraştene. Fikro bingeyînî yê metnê corînî çi yo? A. Merdim tebîet ra nefret keno. B. Denge her wext xirab beno. C. Mabênê însan û xozayî de denge est o. D. Tebîet merdimî nêzano. Perso pancêsin. Manaya eksîya çekuya tarî kamcîn a? A. Sîya. B. Biveng. C. Sersar. D. Roşn, şewq. Sevîyeyê xo yê zazakî bivînî. Testê sevîyeya B1 yo ganî yo ke 50 persan ra yeno pê. Perso yewin. Cumleyanê cêrênan ra kamcîne rast a? A. Ma ewro keye de nîya. B. Ma ewro keye de nîyê. C. Ma ewro keye de nîyo. D. Ma ewro keye de nê nîyê. Perso diyin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Goreyê metnê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Keyfê ma ca de nêbî. B. Înanê ke qisey kerdo, serdî ver eciz bîyê. C. Ma sersîya yew dara meyweyî de qal kerdî. D. Vewre varaye û va ame. Perso hîrêyin. Ganî cayê vengî rê çi binusîyo? Ez nêeşkena mase. A. Biwerî. B. Biwera. C. Wena. D. Werd. Perso çarin. Eke hewa serd bo, ez nêvejîyena teber. Goreyê vateyê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Ez her roje vejîyena teber. B. Hewa germ bo, ez şina teber. C. Hewa serd bo, ez zere de manena. D. Hewa serd bo, ez şina sûke. Perso pancin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Şa bîme. Manaya eksî de, muqabilê na çekuye kamcîn bena? A. Hîrê bîme. B. Keyfweş bîme. C. Xemgîn bîme. D. Zaf bîme. Perso şeşin. Cumleyanê cêrênan ra a ke rast a, kamcîn a? A. Mi awe şimitene. B. Mi awe şimena. C. Mi awe şimito. D. Mi awe şimitêne. Perso hewtin. Hesen her roje maseyan keno zereyê nanî û weno. Goreyê naye kamcîn cumle rast a? A. Hesenî nan şuto. B. Hesen nan herîneno. C. Hesen mase roşeno. D. Hesen her roje nan weno. Perso heştin. Mi nameyê to xo vîr ra kerd. Goreyê îfadeyê corênî, nê cêrênan ra kamcîn rast o? A. Mi nameyê to nêeşnawit. B. Mi nameyê to zana. C. Ez nameyê to nêzana. D. Mi nameyê to zanayêne. Perso newin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Qiseyê verênan kerdî yena çi mana? A. Dara gozêre ra meyve are kerdêne. B. Planê keyeyî ke neweyî kerdêne. C. Dare bin de hewn a şîyêne. D. Ê verênan ra yan zî vateyê pîlan ra qale kerdêne. Perso desin. Çekuya honik yena çi mana? A. Hewayo pîs bi. B. Hewayo zaf germ. C. Hewayo ke zêde germ nîyo. D. Hewayo tarî. Perso yewendesin. Ez şina wendege. Wendege de embazê mi estê. Ma pîya kitab wanenê. Şan de ez peyser agêrena yena keye. Hetê muhtewa ra kamcîn rast o? A. Şan, yena, peyser, pîya. B. Şîyêne, wendene, ameyêne, werdene. C. Wendene, şîyêne, ameyêne, estene. D. Wendene, ez, mi, ameyêne. Perso diwêsin. Peyser kamcîn mana dano? A. Peyde mendene. B. Tepîya dayene. C. Verde şîyene. D. Vindene. Perso hîrêsin. Wexto ke asmîn bi tarî, estareyan roşnaya xo daye her hetî ser. Goreyê cumleya corînî, her hetî çi mana de ya? A. Tena goşeyêkê asmînî rê. B. Tena verê keyeyî rê de. C. Çar hetanê xo rê. D. Tarî de. Perso çarisin. Mabênê merdim û tebîetî de yew pêwendî esta ke bi hezaran serran o yew hemsencî ser o ameya viraştene. Fikro bingeyînî yê metnê corînî çi yo? A. Merdim tebîet ra nefret keno. B. Denge her wext xirab beno. C. Mabênê însan û xozayî de denge est o. D. Tebîet merdimî nêzano. Perso pancêsin. Manaya eksîya çekuya tarî kamcîn a? A. Sîya. B. Bêveng. C. Sersar. D. Roşn, şewq. Sevîyeyê xo yê zazakî bivînî. Testê sevîyeya B1 yo ganî yo ke 50 persan ra yeno pê. Perso yewin. Cumleyanê cêrênan ra kamcîne rast a? A. Ma ewro keye de nîya. B. Ma ewro keye de nîyê. C. Ma ewro keye de nîyo. D. Ma ewro keye de nê nîyê. Perso diyin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Goreyê metnê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Keyfê ma ca de nêbî. B. Înanê ke qisey kerdo, serdî ver eciz bîyê. C. Ma sersîya yew dara meyweyî de qal kerdî. D. Vewre varaye û va ame. Perso hîrêyin. Ganî cayê vengî rê çi binusîyo? Ez nêeşkena mase. A. Biwerî. B. Biwera. C. Wena. D. Werd. Perso çarin. Eke hewa serd bo, ez nêvejîyena teber. Goreyê vateyê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Ez her roje vejîyena teber. B. Hewa germ bo, ez şina teber. C. Hewa serd bo, ez zere de manena. D. Hewa serd bo, ez şina sûke. Perso pancin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Şa bîme. Manaya eksî de, muqabilê na çekuye kamcîn bena? A. Hîrê bîme. B. Keyfweş bîme. C. Xemgîn bîme. D. Zaf bîme. Perso şeşin. Cumleyanê cêrênan ra a ke rast a, kamcîn a? A. Mi awe şimitene. B. Mi awe şimena. C. Mi awe şimito. D. Mi awe şimitêne. Perso hewtin. Hesen her roje maseyan keno zereyê nanî û weno. Goreyê naye kamcîn cumle rast a? A. Hesenî nan şuto. B. Hesen nan herîneno. C. Hesen mase roşeno. D. Hesen her roje nan weno. Perso heştin. Mi nameyê to xo vîr ra kerd. Goreyê îfadeyê corênî, nê cêrênan ra kamcîn rast o? A. Mi nameyê to nêeşnawit. B. Mi nameyê to zana. C. Ez nameyê to nêzana. D. Mi nameyê to zanayêne. Perso newin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Qiseyê verênan kerdî yena çi mana? A. Dara gozêre ra meyve are kerdêne. B. Planê keyeyî ke neweyî kerdêne. C. Dare bin de hewn a şîyêne. D. Ê verênan ra yan zî vateyê pîlan ra qale kerdêne. Perso desin. Çekuya honik yena çi mana? A. Hewayo pîs bi. B. Hewayo zaf germ. C. Hewayo ke zêde germ nîyo. D. Hewayo tarî. Perso yewendesin. Ez şina wendegeh. Wendegeh de embazê mi estê. Ma pîya kitab wanenê. Şan de ez peyser agêrena yena keye. Hetê muhtewa ra kamcîn rast o? A. Şan, yena, peyser, pîya. B. Şîyêne, wendene, ameyêne, werdene. C. Wendene, şîyêne, ameyêne, estene. D. Wendene, ez, mi, ameyêne. Perso diwêsin. Peyser kamcîn mana dano? A. Peyde mendene. B. Tepîya dayene. C. Verde şîyene. D. Vindene. Perso hîrêsin. Wexto ke asmîn bi tarî, estareyan roşnaya xo daye her hetî ser. Goreyê cumleya corînî, her hetî çi mana de ya? A. Tena goşeyêkê asmînî rê. B. Tena verê keyeyî rê de. C. Çar hetanê xo rê. D. Tarî de. Perso çarisin. Mabênê merdim û tebîetî de yew pêwendî esta ke bi hezeran serran o yew hemsencî ser o ameya viraştene. Fikro bingeyînî yê metnê corînî çi yo? A. Merdim tebîet ra nefret keno. B. Denge her wext xirab beno. C. Mabênê însan û xozayî de denge est o. D. Tebîet merdimî nêzano. 15in. Manaya eksîya çekuya tarî kamcîn a? A. Sîya. B. Biveng. C. Sersar. D. Roşn, şewq. Sevîyeyê xo yê zazakî bivînî. Testê sevîyeya B1 yo ganî yo ke 15 persan ra yeno pê. Perso yewin. Cumleyanê cêrênan ra kamcîne rast a? A. Ma ewro keye de nîya. B. Ma ewro keye de nîyê. C. Ma ewro keye de nîyo. D. Ma ewro keye de nê nîyê. Perso diyin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Goreyê metnê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Keyfê ma ca de nêbî. B. Înanê ke qisey kerdo, serdî ver eciz bîyê. C. Ma sersîya yew dara meyweyî de qal kerdî. D. Vewre varaye û va ame. Perso hîrêyin. Ganî cayê vengî rê çi binusîyo? Ez nêeşkena mase. A. Biwerî. B. Biwera. C. Wena. D. Werd. Perso çarin. Eke hewa serd bo, ez nêvejîyena teber. Goreyê vateyê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Ez her roje vejîyena teber. B. Hewa germ bo, ez şina teber. C. Hewa serd bo, ez zere de manena. D. Hewa serd bo, ez şina sûke. Perso pancin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Şa bîme. Manaya eksî de, muqabilê na çekuye kamcîn bena? A. Hîrê bîme. B. Keyfweş bîme. C. Xemgîn bîme. D. Zaf bîme. Perso şeşin. Cumleyanê cêrênan ra a ke rast a, kamcîn a? A. Mi awe şimitene. B. Mi awe şimena. C. Mi awe şimito. D. Mi awe şimitêne. Perso hewtin. Hesen her roje maseyan keno zereyê nanî û weno. Goreyê naye kamcîn cumle rast a? A. Hesenî nan şuto. B. Hesen nan herîneno. C. Hesen mase roşeno. D. Hesen her roje nan weno. Perso heştin. Mi nameyê to xo vîr ra kerd. Goreyê îfadeyê corênî, nê cêrênan ra kamcîn rast o? A. Mi nameyê to nêeşnawit. B. Mi nameyê to zana. C. Ez nameyê to nêzana. D. Mi nameyê to zanayêne. Perso newin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Qiseyê verênan kerdî yena çi mana? A. Dara gozêre ra meywe are kerdêne. B. Planê keyeyî ke neweyî kerdêne. C. Dare bin de hewn a şîyêne. D. Ê verênan ra yan zî vateyê pîlan ra qale kerdêne. Perso desin. Çekuye honik yena çi mana? A. Hewayo pîs bi. B. Hewayo zaf germ. C. Hewayo ke zêde germ nîyo. D. Hewayo tarî. Perso yewendesin. Ez şina wendege. Wendege de embazê mi estê. Ma pîya kitab wanenê. Şan de ez peyser agêrena yena keye. Hetê muhtewa ra kamcîn rast o? A. Şan, yena, peyser, pîya. B. Şîyêne, wendene, ameyêne, werdene. C. Wendene, şîyêne, ameyêne, estene. D. Wendene, ez, mi, ameyêne. Perso diwêsin. Peyser kamcîn mana dano? A. Peyde mendene. B. Tepîya dayene. C. Verde şîyene. D. Vindene. Perso hîrêsin. Wexto ke asmîn bi tarî, estareyan roşnaya xo daye her hetî ser. Goreyê cumleya corînî, her hetî çi mana de ya? A. Tena goşeyêkê asmînî rê. B. Tena verê keyeyî rê de. C. Çar hetanê xo rê. D. Tarî de. Perso çarêsin. Mabênê merdim û tebîetî de yew pêwendî esta ke bi hezaran serran o yew hemsencî ser o ameya viraştene. Fikro bingeyînî yê metnê corînî çi yo? A. Merdim tebîet ra nefret keno. B. Denge her wext xirab beno. C. Mabênê însan û xozayî de denge esto. D. Tebîet merdimî nêzano. Perso pancêsin. Manaya eksîya çekuya tarî kamcîn a? A. Sîya. B. Bêveng. C. Sersar. D. Roşn, şewq. Sevîyeyê xo yê zazakî bivînî. Testê sevîyeya B1 yo ganî yo ke 50 persan ra yeno pê. Perso yewin. Cumleyanê cêrênan ra kamcîne rast a? A. Ma ewro keye de nîya. B. Ma ewro keye de nîyê. C. Ma ewro keye de nîyo. D. Ma ewro keye de nê nîyê. Perso diyin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Goreyê metnê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Keyfê ma ca de nêbî. B. Înanê ke qisey kerdo, serdî ver eciz bîyê. C. Ma sersîya yew dara meyweyî de qal kerdî. D. Vewre varaye û va ame. Perso hîrêyin. Ganî cayê vengî rê çi binusîyo? Ez nêeşkena mase. A. Biwerî. B. Biwera. C. Wena. D. Werd. Perso çarin. Eke hewa serd bo, ez nêvejîyena teber. Goreyê vateyê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Ez her roje vejîyena teber. B. Hewa germ bo, ez şina teber. C. Hewa serd bo, ez zere de manena. D. Hewa serd bo, ez şina sûke. Perso pancin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Şa bîme. Manaya eksî de, muqabilê na çekuye kamcîn bena? A. Hîrê bîme. B. Keyfweş bîme. C. Xemgîn bîme. D. Zaf bîme. Perso şeşin. Cumleyanê cêrênan ra a ke rast a, kamcîn a? A. Mi awe şimitene. B. Mi awe şimena. C. Mi awe şimito. D. Mi awe şimitêne. Perso hewtin. Hesen her roje maseyan keno zereyê nanî û weno. Goreyê naye kamcîn cumle rast a? A. Hesenî nan şuto. B. Hesen nan herîneno. C. Hesen mase roşeno. D. Hesen her roje nan weno. Perso heştin. Mi nameyê to xo vîr ra kerd. Goreyê îfadeyê corênî, nê cêrênan ra kamcîn rast o? A. Mi nameyê to nêeşnawit. B. Mi nameyê to zana. C. Ez nameyê to nêzana. D. Mi nameyê to zanayêne. Perso newin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Qiseyê verênan kerdî yena çi mana? A. Dara gozêre ra meyve are kerdêne. B. Planê keyeyî ke neweyî kerdêne. C. Dare bin de hewn a şîyêne. D. Ê verênan ra yan zî vateyê pîlan ra qale kerdêne. Perso desin. Çekuya honik yena çi mana? A. Hewayo pîs bi. B. Hewayo zaf germ. C. Hewayo ke zêde germ nîyo. D. Hewayo tarî. Perso yewendesin. Ez şina wendege. Wendege de embazê mi estê. Ma pîya kitab wanenê. Şan de ez peyser agêrena yena keye. Hetê muhtewa ra kamcîn rast o? A. Şan, yena, peyser, pîya. B. Şîyêne, wendene, ameyêne, werdene. C. Wendene, şîyêne, ameyêne, estene. D. Wendene, ez, mi, ameyêne. Perso diwêsin. Peyser kamcîn mana dano? A. Peyde mendene. B. Tepîya dayene. C. Verde şîyene. D. Vindene. Perso hîrêsin. Wexto ke asmîn bi tarî, estareyan roşnaya xo daye her hetî ser. Goreyê cumleya corînî, her hetî çi mana de ya? A. Tena goşeyêkê asmînî rê. B. Tena verê keyeyî rê de. C. Çar hetanê xo rê. D. Tarî de. Perso çarisin. Mabênê merdim û tebîetî de yew pêwendî esta ke bi hezaran serran o yew hemsencî ser o ameya viraştene. Fikro bingeyînî yê metnê corînî çi yo? A. Merdim tebîet ra nefret keno. B. Denge her wext xirab beno. C. Mabênê însan û xozayî de denge est o. D. Tebîet merdimî nêzano. Perso pancêsin. Manaya eksîya çekuye tarî kamcîn a? A. Sîya. B. Biveng. C. Sersar. D. Roşn, şewq. Sevîyeyê xo yê zazakî bivînî. Testê sevîyeya B1 yo ganî yo ke 50 persan ra yeno pê. Perso yewin. Cumleyanê cêrênan ra kamcîne rast a? A. Ma ewro keye de nîya. B. Ma ewro keye de nîyê. C. Ma ewro keye de nîyo. D. Ma ewro keye de nê nîyê. Perso diyin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Goreyê metnê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Keyfê ma ca de nêbî. B. Înanê ke qisey kerdo, serdî ver eciz bîyê. C. Ma sersîya yew dara meyweyî de qal kerdî. D. Vewre varaye û va ame. Perso hîrêyin. Ganî cayê vengî rê çi binusîyo? Ez nêeşkena mase. A. Biwerî. B. Biwera. C. Wena. D. Werd. Perso çarin. Eke hewa serd bo, ez nêvejîyena teber. Goreyê vateyê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Ez her roje vejîyena teber. B. Hewa germ bo, ez şina teber. C. Hewa serd bo, ez zere de manena. D. Hewa serd bo, ez şina sûke. Perso pancin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Şa bîme. Manaya eksî de, muqabilê na çekuye kamcîn bena? A. Hîrê bîme. B. Keyfweş bîme. C. Xemgîn bîme. D. Zaf bîme. Perso şeşin. Cumleyanê cêrênan ra a ke rast a, kamcîn a? A. Mi awe şimitene. B. Mi awe şimena. C. Mi awe şimito. D. Mi awe şimitêne. Perso hewtin. Hesen her roje maseyan keno zereyê nanî û weno. Goreyê naye kamcîn cumle rast a? A. Hesenî nan şuto. B. Hesen nan herîneno. C. Hesen mase roşeno. D. Hesen her roje nan weno. Perso heştin. Mi nameyê to xo vîr ra kerd. Goreyê îfadeyê corênî, nê cêrênan ra kamcîn rast o? A. Mi nameyê to nêeşnawit. B. Mi nameyê to zana. C. Ez nameyê to nêzana. D. Mi nameyê to zanayêne. Perso newin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Qiseyê verênan kerdî yena çi mana? A. Dara gozêre ra meyve are kerdêne. B. Planê keyeyî ke neweyî kerdêne. C. Dare bin de hewn a şîyêne. D. Ê verênan ra yan zî vateyê pîlan ra qale kerdêne. Perso desin. Çekuya honik yena çi mana? A. Hewayo pîs bi. B. Hewayo zaf germ. C. Hewayo ke zêde germ nîyo. D. Hewayo tarî. Perso yewendesin. Ez şina wendegeh. Wendegeh de embazê mi estê. Ma pîya kitab wanenê. Şan de ez peyser agêrena yena keye. Hetê muhtewa ra kamcîn rast o? A. Şan, yena, peyser, pîya. B. Şîyene, wendene, ameyene, werdene. C. Wendene, şîyene, ameyene, estene. D. Wendene, ez, mi, ameyene. Perso diwêsin. Peyser kamcîn mana dano? A. Peyde mendene. B. Tepîya dayene. C. Verde şîyene. D. Vindene. Perso hîrêsin. Wexto ke asmîn bi tarî, estareyan roşnaya xo daye her hetî ser. Goreyê cumleya corînî, her hetî çi mana de ya? A. Tena goşeyêkê asmînî rê. B. Tena verê keyeyî rê de. C. Çar hetanê xo rê. D. Tarî de. Perso çarisin. Mabênê merdim û tebîetî de yew pêwendî esta ke bi hezeran serran o yew hemsencî ser o ameya viraştene. Fikro bingeyînî yê metnê corînî çi yo? A. Merdim tebîet ra nefret keno. B. Denge her wext xirab beno. C. Mabênê însan û xozayî de denge esto. D. Tebîet merdimî nêzano. Perso pancêsin. Manaya eksîya çekuya tarî kamcîn a? A. Sîya. B. Bêveng. C. Sersar. D. Roşn, şewq. Sevîyeyê xo yê zazakî bivînî. Testê sevîyeya B1 yo ganî yo ke 50 persan ra yeno pê. Perso yewin. Cumleyanê cêrênan ra kamcîne rast a? A. Ma ewro keye de nîya. B. Ma ewro keye de nîyê. C. Ma ewro keye de nîyo. D. Ma ewro keye de nê nîyê. Perso diyin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Goreyê metnê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Keyfê ma ca de nêbî. B. Înanê ke qisey kerdo, serdî ver eciz bîyê. C. Ma sersîya yew dara meyweyî de qal kerdî. D. Vewre varaye û va ame. Perso hîrêyin. Ganî cayê vengî rê çi binusîyo? Ez nêeşkena mase. A. Biwerî. B. Biwera. C. Wena. D. Werd. Perso çarin. Eke hewa serd bo, ez nêvejîyena teber. Goreyê vateyê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Ez her roje vejîyena teber. B. Hewa germ bo, ez şina teber. C. Hewa serd bo, ez zere de manena. D. Hewa serd bo, ez şina sûke. Perso pancin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Şa bîme. Manaya eksî de, muqabilê na çekuye kamcîn bena? A. Hîrê bîme. B. Keyfweş bîme. C. Xemgîn bîme. D. Zaf bîme. Perso şeşin. Cumleyanê cêrênan ra a ke rast a, kamcîn a? A. Mi awe şimitene. B. Mi awe şimena. C. Mi awe şimito. D. Mi awe şimitêne. Perso hewtin. Hesen her roje maseyan keno zereyê nanî û weno. Goreyê naye kamcîn cumle rast a? A. Hesenî nan şuto. B. Hesen nan herîneno. C. Hesen mase roşeno. D. Hesen her roje nan weno. Perso heştin. Mi nameyê to xo vîr ra kerd. Goreyê îfadeyê corênî, nê cêrênan ra kamcîn rast o? A. Mi nameyê to nêeşnawit. B. Mi nameyê to zana. C. Ez nameyê to nêzana. D. Mi nameyê to zanayêne. Perso newin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Qiseyê verênan kerdî yena çi mana? A. Dara gozêre ra meyve are kerdêne. B. Planê keyeyî ke neweyî kerdêne. C. Dare bin de hewn a şîyêne. D. Ê verênan ra yan zî vateyê pîlan ra qale kerdêne. Perso desin. Çekuya honik yena çi mana? A. Hewayo pîs bi. B. Hewayo zaf germ. C. Hewayo ke zêde germ nîyo. D. Hewayo tarî. Perso yewendesin. Ez şina wendegeh. Wendegeh de embazê mi estê. Ma pîya kitab wanenê. Şan de ez peyser agêrena yena keye. Hetê muhtewa ra kamcîn rast o? A. Şan, yena, peyser, pîya. B. Şîyêne, wendene, ameyêne, werdene. C. Wendene, şîyêne, ameyêne, estene. D. Wendene, ez, mi, ameyêne. Perso diwêsin. Peyser kamcîn mana dano? A. Peyde mendene. B. Tepîya dayene. C. Verde şîyene. D. Vindene. Perso hîrêsin. Wexto ke asmîn bi tarî, estareyan roşnaya xo daye her hetî ser. Goreyê cumleya corînî, her hetî çi mana de ya? A. Tena goşeyêkê asmînî rê. B. Tena verê keyeyî rê de. C. Çar hetanê xo rê. D. Tarî de. Perso çarisin. Mabênê merdim û tebîetî de yew pêwendî esta ke bi hezeran serran o yew hemsencî ser o ameya viraştene. Fikro bingeyînî yê metnî corînî çi yo? A. Merdim tebîet ra nefret keno. B. Denge her wext xirab beno. C. Mabênê însan û xozayî de denge est o. D. Tebîet merdimî nêzano. Perso pancêsin. Manaya eksîya çekuya tarî kamcîn a? A. Sîya. B. Biveng. C. Sersar. D. Roşn, şewq. Sevîyeyê xo yê zazakî bivînî. Testê sevîyeya B1 yo ganî yo ke 50 persan ra yeno pê. Perso yewin. Cumleyanê cêrênan ra kamcîne rast a? A. Ma ewro keye de nîya. B. Ma ewro keye de nîyê. C. Ma ewro keye de nîyo. D. Ma ewro keye de nê nîyê. Perso diyin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Goreyê metnê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Keyfê ma ca de nêbî. B. Înanê ke qisey kerdo, serdî ver eciz bîyê. C. Ma sersîya yew dara meyweyî de qal kerdî. D. Vewre varaye û va ame. Perso hîrêyin. Ganî cayê vengî rê çi binusîyo? Ez nêeşkena mase. A. Biwerî. B. Biwera. C. Wena. D. Werd. Perso çarin. Eke hewa serd bo, ez nêvejîyena teber. Goreyê vateyê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Ez her roje vejîyena teber. B. Hewa germ bo, ez şina teber. C. Hewa serd bo, ez zere de manena. D. Hewa serd bo, ez şina sûke. Perso pancin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Şa bîme. Manaya eksî de, muqabilê na çekuye kamcîn bena? A. Hîrê bîme. B. Keyfweş bîme. C. Xemgîn bîme. D. Zaf bîme. Perso şeşin. Cumleyanê cêrênan ra a ke rast a, kamcîn a? A. Mi awe şimitene. B. Mi awe şimena. C. Mi awe şimito. D. Mi awe şimitêne. Perso hewtin. Hesen her roje maseyan keno zereyê nanî û weno. Goreyê naye kamcîn cumle rast a? A. Hesenî nan şuto. B. Hesen nan herîneno. C. Hesen mase roşeno. D. Hesen her roje nan weno. Perso heştin. Mi nameyê to xo vîr ra kerd. Goreyê îfadeyê corênî, nê cêrênan ra kamcîn rast o? A. Mi nameyê to nêeşnawit. B. Mi nameyê to zana. C. Ez nameyê to nêzana. D. Mi nameyê to zanayêne. Perso newin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Qiseyê verênan kerdî yena çi mana? A. Dara gozêre ra meywe are kerdêne. B. Planê keyeyî ke neweyî kerdêne. C. Dare bin de hewn a şîyêne. D. Ê verênan ra yan zî vateyê pîlan ra qale kerdêne. Perso desin. Çekuya honik yena çi mana? A. Hewayo pîs bi. B. Hewayo zaf germ. C. Hewayo ke zêde germ nîyo. D. Hewayo tarî. Perso yewendesin. Ez şina wendegeh. Wendegeh de embazê mi estê. Ma pîya kitab wanenê. Şan de ez peyser agêrena yena keye. Hetê muhtewa ra kamcîn rast o? A. Şan, yena, peyser, pîya. B. Şîyêne, wendene, ameyêne, werdene. C. Wendene, şîyêne, ameyêne, estene. D. Wendene, ez, mi, ameyêne. Perso diwêsin. Peyser kamcîn mana dano? A. Peyde mendene. B. Tepîya dayene. C. Verde şîyene. D. Vindene. Perso hîrêsin. Wexto ke asmîn bi tarî, estareyan roşnaya xo daye her hetî ser. Goreyê cumleya corînî, her hetî çi mana de ya? A. Tena goşeyêkê asmînî rê. B. Tena verê keyeyî rê de. C. Çar hetanê xo rê. D. Tarî de. Perso çarêsin. Mabênê merdim û tebîetî de yew pêwendî esta ke bi hezaran serran o yew hemsencî ser o ameya viraştene. Fikro bingeyînî yê metnê corînî çi yo? A. Merdim tebîet ra nefret keno. B. Denge her wext xirab beno. C. Mabênê însan û xozayî de denge esto. D. Tebîet merdimî nêzano. Perso pancêsin. Manaya eksîya çekuya tarî kamcîn a? A. Sîya. B. Biveng. C. Sersar. D. Roşn, şewq. Sevîyeyê xo yê zazakî bivînî. Testê sevîyeya B1 yo ganî yo ke 50 persan ra yeno pê. Perso yewin. Cumleyanê cêrênan ra kamcîne rast a? A. Ma ewro keye de nîya. B. Ma ewro keye de nîyê. C. Ma ewro keye de nîyo. D. Ma ewro keye de nê nîyê. Perso diyin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Goreyê metnê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Keyfê ma ca de nêbî. B. Înanê ke qisey kerdo, serdî ver eciz bîyê. C. Ma sersîya yew dara meyweyî de qal kerdî. D. Vewre varaye û va ame. Perso hîrêyin. Ganî cayê vengî rê çi binusîyo? Ez nêeşkena mase. A. Biwerî. B. Biwera. C. Wena. D. Werd. Perso çarin. Eke hewa serd bo, ez nêvejîyena teber. Goreyê vateyê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Ez her roje vejîyena teber. B. Hewa germ bo, ez şina teber. C. Hewa serd bo, ez zere de manena. D. Hewa serd bo, ez şina sûke. Perso pancin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Şa bîme. Manaya eksî de, muqabilê na çekuye kamcîn bena? A. Hîrê bîme. B. Keyfweş bîme. C. Xemgîn bîme. D. Zaf bîme. Perso şeşin. Cumleyanê cêrênan ra a ke rast a, kamcîn a? A. Mi awe şimitene. B. Mi awe şimena. C. Mi awe şimito. D. Mi awe şimitêne. Perso hewtin. Hesen her roje maseyan keno zereyê nanî û weno. Goreyê naye kamcîn cumle rast a? A. Hesenî nan şuto. B. Hesen nan herîneno. C. Hesen mase roşeno. D. Hesen her roje nan weno. Perso heştin. Mi nameyê to xo vîr ra kerd. Goreyê îfadeyê corênî, nê cêrênan ra kamcîn rast o? A. Mi nameyê to nêeşnawit. B. Mi nameyê to zana. C. Ez nameyê to nêzana. D. Mi nameyê to zanayêne. Perso newin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Qiseyê verênan kerdî yena çi mana? A. Dara gozêre ra meyve are kerdêne. B. Planê keyeyî ke neweyî kerdêne. C. Dare bin de hewn a şîyêne. D. Ê verênan ra yan zî vateyê pîlan ra qale kerdêne. Perso desin. Çekuya honik yena çi mana? A. Hewayo pîs bi. B. Hewayo zaf germ. C. Hewayo ke zêde germ nîyo. D. Hewayo tarî. Perso yewendesin. Ez şina wendegeh. Wendegeh de embazê mi estê. Ma pîya kitab wanenê. Şan de ez peyser agêrena yena keye. Hetê muhtewa ra kamcîn rast o? A. Şan, yena, peyser, pîya. B. Şîyêne, wendene, ameyêne, werdene. C. Wendene, şîyêne, ameyêne, estene. D. Wendene, ez, mi, ameyêne. Perso diwêsin. Peyser kamcîn mana dano? A. Peyde mendene. B. Tepîya dayene. C. Verde şîyene. D. Vindene. Perso hîrêsin. Wexto ke asmîn bi tarî, estareyan roşnaya xo daye her hetî ser. Goreyê cumleya corînî, her hetî çi mana de ya? A. Tena goşeyêkê asmînî rê. B. Tena verê keyeyî rê de. C. Çar hetanê xo rê. D. Tarî de. Perso çarisin. Mabênê merdim û tebîetî de yew pêwendî esta ke bi hezeran serran o yew hemsencî ser o ameya viraştene. Fikro bingeyînî yê metnê corînî çi yo? A. Merdim tebîet ra nefret keno. B. Denge her wext xirab beno. C. Mabênê însan û xozayî de denge est o. D. Tebîet merdimî nêzano. Perso pancêsin. Manaya eksîya çekuya tarî kamcîn a? A. Sîya. B. Biveng. C. Sersar. D. Roşn, şewq. Sevîyeyê xo yê zazakî bivînî. Testê sevîyeya B1 yo ganî yo ke 50 persan ra yeno pê. Perso yewin. Cumleyanê cêrênan ra kamcîne rast a? A. Ma ewro keye de nîya. B. Ma ewro keye de nîyê. C. Ma ewro keye de nîyo. D. Ma ewro keye de nê nîyê. Perso diyin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Goreyê metnê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Keyfê ma ca de nêbî. B. Înanê ke qisey kerdo, serdî ver eciz bîyê. C. Ma sersîya yew dara meyweyî de qal kerdî. D. Vewre varaye û va ame. Perso hîrêyin. Ganî cayê vengî rê çi binusîyo? Ez nêeşkena mase. A. Biwerî. B. Biwera. C. Wena. D. Werd. Perso çarin. Eke hewa serd bo, ez nêvejîyena teber. Goreyê vateyê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Ez her roje vejîyena teber. B. Hewa germ bo, ez şina teber. C. Hewa serd bo, ez zere de manena. D. Hewa serd bo, ez şina sûke. Perso pancin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Şa bîme. Manaya eksî de, muqabilê na çekuye kamcîn bena? A. Hîrê bîme. B. Keyfweş bîme. C. Xemgîn bîme. D. Zaf bîme. Perso şeşin. Cumleyanê cêrênan ra a ke rast a, kamcîn a? A. Mi awe şimitene. B. Mi awe şimena. C. Mi awe şimito. D. Mi awe şimitêne. Perso hewtin. Hesen her roje maseyan keno zereyê nanî û weno. Goreyê naye kamcîn cumle rast a? A. Hesenî nan şuto. B. Hesen nan herîneno. C. Hesen mase roşeno. D. Hesen her roje nan weno. Perso heştin. Mi nameyê to xo vîr ra kerd. Goreyê îfadeyê corênî, nê cêrênan ra kamcîn rast o? A. Mi nameyê to nêeşnawit. B. Mi nameyê to zana. C. Ez nameyê to nêzana. D. Mi nameyê to zanayêne. Perso newin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Qiseyê verênan kerdî yena çi mana? A. Dara gozêre ra meyve are kerdêne. B. Planê keyeyî ke neweyî kerdêne. C. Dare bin de hewn a şîyêne. D. Ê verênan ra yan zî vateyê pîlan ra qale kerdêne. Perso desin. Çekuya honik yena çi mana? A. Hewayo pîs bi. B. Hewayo zaf germ. C. Hewayo ke zêde germ nîyo. D. Hewayo tarî. Perso yewendesin. Ez şina wendegeh. Wendegeh de embazê mi estê. Ma pîya kitab wanenê. Şan de ez peyser agêrena yena keye. Hetê muhtewa ra kamcîn rast o? A. Şan, yena, peyser, pîya. B. Şîyene, wendene, ameyene, werdene. C. Wendene, şîyene, ameyene, estene. D. Wendene, ez, mi, ameyene. Perso diwêsin. Peyser kamcîn mana dano? A. Peyde mendene. B. Tepîya dayene. C. Verde şîyene. D. Vindene. Perso hîrêsin. Wexto ke asmîn bi tarî, estareyan roşnaya xo daye her hetî ser. Goreyê cumleya corînî, her hetî çi mana de ya? A. Tena goşeyêkê asmînî rê. B. Tena verê keyeyî rê de. C. Çar hetanê xo rê. D. Tarî de. Perso çarisin. Mabênê merdim û tebîetî de yew pêwendî esta ke bi hezeran serran o yew hemsencî ser o ameya viraştene. Fikro bingeyînî yê metnê corînî çi yo? A. Merdim tebîet ra nefret keno. B. Denge her wext xirab beno. C. Mabênê însan û xozayî de denge esto. D. Tebîet merdimî nêzano. Perso pancêsin. Manaya eksîya çekuya tarî kamcîn a? A. Sîya. B. Bêveng. C. Sersar. D. Roşn, şewq. Sevîyeya xo ya zazakî bivînî. Testê sevîyeya B1 yo ganî yo ke 50 persan ra yeno pê. Perso yewin. Cumleyanê cêrênan ra kamcîne rast a? A. Ma ewro keye de nîya. B. Ma ewro keye de nîyê. C. Ma ewro keye de nîyo. D. Ma ewro keye de nê nîyê. Perso diyin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Goreyê metnê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Keyfê ma ca de nêbî. B. Înanê ke qisey kerdo, serdî ver eciz bîyê. C. Ma sersîya yew dara meyweyî de qal kerdî. D. Vewre varaye û va ame. Perso hîrêyin. Ganî cayê vengî rê çi binusîyo? Ez nêeşkena mase. A biwerî, B biwera, C wena, D werd. Perso çarin. Eke hewa serd bo, ez nêvejîyena teber. Goreyê vateyê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Ez her roje vejîyena teber. B. Hewa germ bo, ez şina teber. C. Hewa serd bo, ez zere de manena. D. Hewa serd bo, ez şina sûke. Perso pancin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Şa bîme. Manaya eksî de, muqabilê na çekuye kamcîn bena? A. Hîrê bîme. B. Keyfweş bîme. C. Xemgîn bîme. D. Zaf bîme. Perso şeşin. Cumleyanê cêrênan ra a ke rast a, kamcîn a? A. Mi awe şimitene. B. Mi awe şimena. C. Mi awe şimito. D. Mi awe şimitêne. Perso hewtin. Hesen her roje maseyan keno zereyê nanî û weno. Goreyê naye kamcîn cumle rast a? A. Hesenî nan şuto. B. Hesen nan herîneno. C. Hesen mase roşeno. D. Hesen her roje nan weno. Perso heştin. Mi nameyê to xo vîr ra kerd. Goreyê îfadeyê corênî, nê cêrênan ra kamcîn rast o? A. Mi nameyê to nêeşnawit. B. Mi nameyê to zana. C. Ez nameyê to nêzana. D. Mi nameyê to zanayêne. Perso newin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Qiseyê verênan kerdî yena çi mana? A. Dara gozêre ra meyve are kerdêne. B. Planê keyeyî ke neweyî kerdêne. C. Dare bin de hewn a şîyêne. D. Ê verênan ra yan zî vateyê pîlan ra qale kerdêne. Perso desin. Çekuya honik yena çi mana? A. Hewayo pîs bi. B. Hewayo zaf germ. C. Hewayo ke zêde germ nîyo. D. Hewayo tarî. Perso yewendesin. Ez şina wendege. Wendege de embazê mi estê. Ma pîya kitab wanenê. Şan de ez peyser agêrena yena keye. Hetê muhtewa ra kamcîn rast o? A. Şan, yena, peyser, pîya. B. Şîyêne, wendene, ameyêne, werdene. C. Wendene, şîyêne, ameyêne, estene. D. Wendene, ez, mi, ameyêne. Perso diwêsin. Peyser kamcîn mana dano? A. Peyde mendene. B. Tepîya dayene. C. Verde şîyene. D. Vindene. Perso hîrêsin. Wexto ke asmîn bi tarî, estareyan roşnaya xo daye her hetî ser. Goreyê cumleya corînî, her hetî çi mana de ya? A. Tena goşeyêkê asmînî rê. B. Tena verê keyeyî rê de. C. Çar hetanê xo rê. D. Tarî de. Perso çarisin. Mabênê merdim û tebîetî de yew pêwendî esta ke bi hezaran serran o yew hemsencî ser o ameya viraştene. Fikro bingeyînî yê metnê corînî çi yo? A. Merdim tebîet ra nefret keno. B. Denge her wext xirab beno. C. Mabênê însan û xozayî de denge est o. D. Tebîet merdimî nêzano. Perso pancêsin. Manaya eksîya çekuya tarî kamcîn a? A. Sîya. B. Biveng. C. Sersar. D. Roşn, şewq. Sevîyeyê xo yê zazakî bivînî. Testê sevîyeya B1 yo ganî yo ke 50 persan ra yeno pê. Perso yewin. Cumleyanê cêrênan ra kamcîne rast a? A. Ma ewro keye de nîya. B. Ma ewro keye de nîyê. C. Ma ewro keye de nîyo. D. Ma ewro keye de nê nîyê. Perso diyin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Goreyê metnê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Keyfê ma ca de nêbî. B. Înanê ke qisey kerdo, serdî ver eciz bîyê. C. Ma sersîya yew dara meyweyî de qal kerdî. D. Vewre varaye û va ame. Perso hîrêyin. Ganî cayê vengî rê çi binusîyo? Ez nêeşkena mase. A. Biwerî. B. Biwera. C. Wena. D. Werd. Perso çarin. Eke hewa serd bo, ez nêvejîyena teber. Goreyê vateyê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Ez her roje vejîyena teber. B. Hewa germ bo, ez şina teber. C. Hewa serd bo, ez zere de manena. D. Hewa serd bo, ez şina sûke. Perso pancin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Şa bîme. Manaya eksî de, muqabilê na çekuye kamcîn bena? A. Hîrê bîme. B. Keyfweş bîme. C. Xemgîn bîme. D. Zaf bîme. Perso şeşin. Cumleyanê cêrênan ra a ke rast a, kamcîn a? A. Mi awe şimitene. B. Mi awe şimena. C. Mi awe şimito. D. Mi awe şimitêne. Perso hewtin. Hesen her roje maseyan keno zereyê nanî û weno. Goreyê naye kamcîn cumle rast a? A. Hesenî nan şuto. B. Hesen nan herîneno. C. Hesen mase roşeno. D. Hesen her roje nan weno. Perso heştin. Mi nameyê to xo vîr ra kerd. Goreyê îfadeyê corênî, nê cêrênan ra kamcîn rast o? A. Mi nameyê to nêeşnawit. B. Mi nameyê to zana. C. Ez nameyê to nêzana. D. Mi nameyê to zanayêne. Perso newin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Qiseyê verênan kerdî yena çi mana? A. Dara gozêre ra meyve are kerdêne. B. Planê keyeyî ke neweyî kerdêne. C. Dare bin de hewn a şîyêne. D. Ê verênan ra yan zî vateyê pîlan ra qale kerdêne. Perso desin. Çekuya honik yena çi mana? A. Hewayo pîs bi. B. Hewayo zaf germ. C. Hewayo ke zêde germ nîyo. D. Hewayo tarî. Perso yewendesin. Ez şina wendegeh. Wendegeh de embazê mi estê. Ma pîya kitab wanenê. Şan de ez peyser agêrena yena keye. Hetê muhtewa ra kamcîn rast o? A. Şan, yena, peyser, pîya. B. Şîyêne, wendene, ameyêne, werdene. C. Wendene, şîyêne, ameyêne, estene. D. Wendene, ez, mi, ameyêne. Perso diwêsin. Peyser kamcîn mana dano? A. Peyde mendene. B. Tepîya dayene. C. Verde şîyene. D. Vindene. Perso hîrêsin. Wexto ke asmîn bi tarî, estareyan roşnaya xo daye her hetî ser. Goreyê cumleya corînî, her hetî çi mana de ya? A. Tena goşeyêkê asmînî rê. B. Tena verê keyeyî rê de. C. Çar hetanê xo rê. D. Tarî de. Perso çarisin. Mabênê merdim û tebîetî de yew pêwendî esta ke bi hezaran serran o yew hemsencî ser o ameya viraştene. Fikro bingeyînî yê metnê corînî çi yo? A. Merdim tebîet ra nefret keno. B. Denge her wext xirab beno. C. Mabênê însan û xozayî de denge est o. D. Tebîet merdimî nêzano. Perso pancêsin. Manaya eksîya çekuya tarî kamcîn a? A. Sîya. B. Biveng. C. Sersar. D. Roşn, şewq. Sevîyeyê xo yê zazakî bivînî. Testê sevîyeya B1 yo ganî yo ke 50 persan ra yeno pê. Perso yewin. Cumleyanê cêrênan ra kamcîne rast a? A. Ma ewro keye de nîya. B. Ma ewro keye de nîyê. C. Ma ewro keye de nîyo. D. Ma ewro keye de nê nîyê. Perso diyin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Goreyê metnê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Keyfê ma ca de nêbî. B. Înanê ke qisey kerdo, serdî ver eciz bîyê. C. Ma sersîya yew dara meyweyî de qal kerdî. D. Vewre varaye û va ame. Perso hîrêyin. Ganî cayê vengî rê çi binusîyo? Ez nêeşkena mase. A. Biwerî. B. Biwera. C. Wena. D. Werd. Perso çarin. Eke hewa serd bo, ez nêvejîyena teber. Goreyê vateyê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Ez her roje vejîyena teber. B. Hewa germ bo, ez şina teber. C. Hewa serd bo, ez zere de manena. D. Hewa serd bo, ez şina sûke. Perso pancin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Şa bîme. Manaya eksî de, muqabilê na çekuye kamcîn bena? A. Hîrê bîme. B. Keyfweş bîme. C. Xemgîn bîme. D. Zaf bîme. Perso şeşin. Cumleyanê cêrênan ra a ke rast a, kamcîn a? A. Mi awe şimitene. B. Mi awe şimena. C. Mi awe şimito. D. Mi awe şimitêne. Perso hewtin. Hesen her roje maseyan keno zereyê nanî û weno. Goreyê naye kamcîn cumle rast a? A. Hesenî nan şuto. B. Hesen nan herîneno. C. Hesen mase roşeno. D. Hesen her roje nan weno. Perso heştin. Mi nameyê to xo vîr ra kerd. Goreyê îfadeyê corênî, nê cêrênan ra kamcîn rast o? A. Mi nameyê to nêeşnawit. B. Mi nameyê to zana. C. Ez nameyê to nêzana. D. Mi nameyê to zanayêne. Perso newin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Qiseyê verênan kerdî yena çi mana? A. Dara gozêre ra meyve are kerdêne. B. Planê keyeyî ke neweyî kerdêne. C. Dare bin de hewn a şîyêne. D. Ê verênan ra yan zî vateyê pîlan ra qale kerdêne. Perso desin. Çekuya honik yena çi mana? A. Hewayo pîs bi. B. Hewayo zaf germ. C. Hewayo ke zêde germ nîyo. D. Hewayo tarî. Perso yewendesin. Ez şina wendege. Wendege de embazê mi estê. Ma pîya kitab wanenê. Şan de ez peyser agêrena yena keye. Hetê muhtewa ra kamcîn rast o? A. Şan, yena, peyser, pîya. B. Şîyêne, wendene, ameyêne, werdene. C. Wendene, şîyêne, ameyêne, estene. D. Wendene, ez, mi, ameyêne. Perso diwêsin. Peyser kamcîn mana dano? A. Peyde mendene. B. Tepîya dayene. C. Verde şîyene. D. Vindene. Perso hîrêsin. Wexto ke asmîn bi tarî, estareyan roşnaya xo daye her hetî ser. Goreyê cumleya corînî, her hetî çi mana de ya? A. Tena goşeyêkê asmînî rê. B. Tena verê keyeyî rê de. C. Çar hetanê xo rê. D. Tarî de. Perso çarisin. Mabênê merdim û tebîetî de yew pêwendî esta ke bi hezaran serran o yew hemsencî ser o ameya viraştene. Fikro bingeyînî yê metnê corînî çi yo? A. Merdim tebîet ra nefret keno. B. Denge her wext xirab beno. C. Mabênê însan û xozayî de denge est o. D. Tebîet merdimî nêzano. Perso pancêsin. Manaya eksîya çekuya tarî kamcîn a? A. Sîya. B. Bêveng. C. Sersar. D. Roşn, şewq. Sevîyeyê xo yê zazakî bivînî. Testê sevîyeya B1 yo ganî yo ke 50 persan ra yeno pê. Perso yewin. Cumleyanê cêrênan ra kamcîne rast a? A. Ma ewro keye de nîya. B. Ma ewro keye de nîyê. C. Ma ewro keye de nîyo. D. Ma ewro keye de nê nîyê. Perso diyin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Goreyê metnê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Keyfê ma ca de nêbî. B. Înanê ke qisey kerdo, serdî ver eciz bîyê. C. Ma sersîya yew dara meyweyî de qal kerdî. D. Vewre varaye û va ame. Perso hîrêyin. Ganî cayê vengî rê çi binusîyo? Ez nêeşkena mase. A. Biwerî. B. Biwera. C. Wena. D. Werd. Perso çarin. Eke hewa serd bo, ez nêvejîyena teber. Goreyê vateyê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Ez her roje vejîyena teber. B. Hewa germ bo, ez şina teber. C. Hewa serd bo, ez zere de manena. D. Hewa serd bo, ez şina sûke. Perso pancin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Şa bîme. Manaya eksî de, muqabilê na çekuye kamcîn bena? A. Hîrê bîme. B. Keyfweş bîme. C. Xemgîn bîme. D. Zaf bîme. Perso şeşin. Cumleyanê cêrênan ra a ke rast a, kamcîn a? A. Mi awe şimitene. B. Mi awe şimena. C. Mi awe şimito. D. Mi awe şimitêne. Perso hewtin. Hesen her roje maseyan keno zereyê nanî û weno. Goreyê naye kamcîn cumle rast a? A. Hesenî nan şuto. B. Hesen nan herîneno. C. Hesen mase roşeno. D. Hesen her roje nan weno. Perso heştin. Mi nameyê to xo vîr ra kerd. Goreyê îfadeyê corênî, nê cêrênan ra kamcîn rast o? A. Mi nameyê to nêeşnawit. B. Mi nameyê to zana. C. Ez nameyê to nêzana. D. Mi nameyê to zanayêne. Perso newin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Qiseyê verênan kerdî yena çi mana? A. Dara gozêre ra meyve are kerdêne. B. Planê keyeyî ke neweyî kerdêne. C. Dare bin de hewn a şîyêne. D. Ê verênan ra yan zî vateyê pîlan ra qale kerdêne. Perso desin. Çekuya honik yena çi mana? A. Hewayo pîs bi. B. Hewayo zaf germ. C. Hewayo ke zêde germ nîyo. D. Hewayo tarî. Perso yewendesin. Ez şina wendegeh. Wendegeh de embazê mi estê. Ma pîya kitab wanenê. Şan de ez peyser agêrena yena keye. Hetê muhtewa ra kamcîn rast o? A. Şan, yena, peyser, pîya. B. Şîyene, wendene, ameyene, werdene. C. Wendene, şîyene, ameyene, estene. D. Wendene, ez, mi, ameyene. Perso diwêsin. Peyser kamcîn mana dano? A. Peyde mendene. B. Tepîya dayene. C. Verde şîyene. D. Vindene. Perso hîrêsin. Wexto ke asmîn bi tarî, estareyan roşnaya xo daye her hetî ser. Goreyê cumleya corînî, her hetî çi mana de ya? A. Tena goşeyêkê asmînî rê. B. Tena verê keyeyî rê de. C. Çar hetanê xo rê. D. Tarî de. Perso çarisin. Mabênê merdim û tebîetî de yew pêwendî esta ke bi hezeran serran o yew hemsencî ser o ameya viraştene. Fikro bingeyînî yê metnê corînî çi yo? A. Merdim tebîet ra nefret keno. B. Denge her wext xirab beno. C. Mabênê însan û xozayî de denge esto. D. Tebîet merdimî nêzano. Perso pancêsin. Manaya eksîya çekuya tarî kamcîn a? A. Sîya. B. Biveng. C. Sersar. D. Roşn, şewq. Sevîyeyê xo yê zazakî bivînî. Testê sevîyeya B1 yo ganî yo ke 50 persan ra yeno pê. Perso yewin. Cumleyanê cêrênan ra kamcîne rast a? A. Ma ewro keye de nîya. B. Ma ewro keye de nîyê. C. Ma ewro keye de nîyo. D. Ma ewro keye de nê nîyê. Perso diyin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Goreyê metnê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Keyfê ma ca de nêbî. B. Înanê ke qisey kerdo, serdî ver eciz bîyê. C. Ma sersîya yew dara meyweyî de qal kerdî. D. Vewre varaye û va ame. Perso hîrêyin. Ganî cayê vengî rê çi binusîyo? Ez nêeşkena mase. A biwerî, B biwera, C wena, D werd. Perso çarin. Eke hewa serd bo, ez nêvejîyena teber. Goreyê vateyê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Ez her roje vejîyena teber. B. Hewa germ bo, ez şina teber. C. Hewa serd bo, ez zere de manena. D. Hewa serd bo, ez şina sûke. Perso pancin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Şa bîme. Manaya eksî de, muqabilê na çekuye kamcîn bena? A. Hîrê bîme. B. Keyfweş bîme. C. Xemgîn bîme. D. Zaf bîme. Perso şeşin. Cumleyanê cêrênan ra a ke rast a, kamcîn a? A. Mi awe şimitene. B. Mi awe şimena. C. Mi awe şimito. D. Mi awe şimitêne. Perso hewtin. Hesen her roje maseyan keno zereyê nanî û weno. Goreyê naye kamcîn cumle rast a? A. Hesenî nan şuto. B. Hesen nan herîneno. C. Hesen mase roşeno. D. Hesen her roje nan weno. Perso heştin. Mi nameyê to xo vîr ra kerd. Goreyê îfadeyê corênî, nê cêrênan ra kamcîn rast o? A. Mi nameyê to nêeşnawit. B. Mi nameyê to zana. C. Ez nameyê to nêzana. D. Mi nameyê to zanayêne. Perso newin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Qiseyê verênan kerdî yena çi mana? A. Dara gozêre ra meyve are kerdêne. B. Planê keyeyî ke neweyî kerdêne. C. Dare bin de hewn a şîyêne. D. Ê verênan ra yan zî vateyê pîlan ra qale kerdêne. Perso desin. Çekuya honik yena çi mana? A. Hewayo pîs bi. B. Hewayo zaf germ. C. Hewayo ke zêde germ nîyo. D. Hewayo tarî. Perso yewendesin. Ez şina wendege. Wendege de embazê mi estê. Ma pîya kitab wanenê. Şan de ez peyser agêrena yena keye. Hetê muhtewa ra kamcîn rast o? A. Şan, yena, peyser, pîya. B. Şîyêne, wendene, ameyêne, werdene. C. Wendene, şîyêne, ameyêne, estene. D. Wendene, ez, mi, ameyêne. Perso diwêsin. Peyser kamcîn mana dano? A. Peyde mendene. B. Tepîya dayene. C. Verde şîyene. D. Vindene. Perso hîrêsin. Wexto ke asmîn bi tarî, estareyan roşnaya xo daye her hetî ser. Goreyê cumleya corînî, her hetî çi mana de ya? A. Tena goşeyêkê asmînî rê. B. Tena verê keyeyî rê de. C. Çar hetanê xo rê. D. Tarî de. Perso çarisin. Mabênê merdim û tebîetî de yew pêwendî esta ke bi hezaran serran o yew hemsencî ser o ameya viraştene. Fikro bingeyînî yê metnê corînî çi yo? A. Merdim tebîet ra nefret keno. B. Denge her wext xirab beno. C. Mabênê însan û xozayî de denge est o. D. Tebîet merdimî nêzano. Perso pancêsin. Manaya eksîya çekuya tarî kamcîn a? A. Sîya. B. Biveng. C. Sersar. D. Roşn, şewq. Sevîyeyê xo yê zazakî bivînî. Testê sevîyeya B1 yo ganî yo ke 50 persan ra yeno pê. Perso yewin. Cumleyanê cêrênan ra kamcîne rast a? A. Ma ewro keye de nîya. B. Ma ewro keye de nîyê. C. Ma ewro keye de nîyo. D. Ma ewro keye de nê nîyê. Perso diyin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Goreyê metnê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Keyfê ma ca de nêbî. B. Înanê ke qisey kerdo, serdî ver eciz bîyê. C. Ma sersîya yew dara meyweyî de qal kerdî. D. Vewre varaye û va ame. Perso hîrêyin. Ganî cayê vengî rê çi binusîyo? Ez nêeşkena mase. A. Biwerî. B. Biwera. C. Wena. D. Werd. Perso çarin. Eke hewa serd bo, ez nêvejîyena teber. Goreyê vateyê corênî, cêrênan ra kamcîn rast o? A. Ez her roje vejîyena teber. B. Hewa germ bo, ez şina teber. C. Hewa serd bo, ez zere de manena. D. Hewa serd bo, ez şina sûke. Perso pancin. Ma binê dara gozêre de niştîme ro. Ma qiseyê verênan kerdî û ma zaf şa bîme. Hewa zaf honik û weş bi. Şa bîme.